Pai o le Faafofoga'aga le atunuu Samoa i ona tulaga e maualuga ai i ona mamalu ma paia ia i so o se vaega foi o le lalolagi o loo saʻili malo ai lau faatautaiga i lenei vaitau o lou soifua o lo falewalesine o le siʻufoga o le taeaofou o tau mafai mai foʻi mo le amataina o lana auaunaga i lenei vaiaso o te ute mawhaiwa e pe ona masani ai lo tātou walo atu e tawalo whaatasi lo tātou sā i te fuafuanga ma tawarumanga o le nebai aso fau o whaasamaria o le tualava e tātou te tapa iai o lo tātou kāpeteni le nāmo whaatautainga ma wholaunga a o tātou iai la e le se malia to lo tātou sā i tiu te whai o le tangata la baia malana e atia e le nei vai aso ia tātou to e tepa lama tilo i le vai aso umamai o ani whale tonu o ani manu sa o tātou sele ma tau iai a tātou whaataunga ma tātou fuafuanga whai lea lau o tātou samaria le vai aso fau mo whiau mangalua. Ia wa ona o tātou liai mai eisina le sona mai taimi o le tuanai ma le vai aso mawai i tūlanga sa ngapati ai. Tātou te au au ina le sona i mea sa whale tonu le vai aso mawai ea la fuai lau folonga i le ni vai aso. Au tamu whai mai o le siufonga le taia fau ma lana au au nanga masani ia te nane fo e o le tātou mafutanga i le tātou porkalama masani o le A Le Fai'oa. Se teimi a matu se whaatalofa, alo ia, ia o sa mātou tala se i taua ina ulu wharenga e ai la mātou tali i loutou mafuta mai. Ai awa o na o tātou whaamua pēr me te tau na mua i ai la tātou wa ai whaare mafufau ai te nane foi o mea ua lona soifua ai lo tātou atunu o Samoa e ala i tūlanga o Mporokalame whapenei. Le tua, tātou te amataina ai a tātou fuafuanga. O le awhaila se tātou lotu. Se vi inga o le tua, tātou te tāpua i atua i a te ia.
Tātou ifo ma te talo I le tua. Tani ie lo mātou te mai o le langi. O le te maa lofa lava oe. O le te maa o le whaamamau. O le li lava la ua fio. E ifo ma tāpua I uma iai. Tangata kerisiana uma na e whai. E o lava fo il tangata na te lei loa la ua fio. E ia le teimi e matau ai I a te oe. A wae le mawhai lava e le maa o le loto o le tangata o fialu ese ma la ua fio. O na tu uwawa ma mau ina ai oe ma le na e whaia. E li liwa tu lava le loto I a te oe. Ma ifo ma tāpua I la ua fio. O le mātou o atu la I o luma le li ie. Ma lau whanau tāpua I le ni Afiafi. O le langona lea. A wā e ui aina o mātou pisi I le ni aso atoa I a mātou fuafuanga mga luenga safai. Ai awa ona o mātou whataua ina sina pānga noa lava mātou te maua. E wheiloa I atua I la ua fio lo mātou te maa. Mātou whaaftai, ona o le whaaparepare ina pēr e la ua fio mātou o langa le ato toa. Mātou te whaamawalulunga I lo tātou wā awa. Ao mātou pisi lava I me pupu I ai o mātou loto. Wale ai lava se I tapatu I a te oe, ma lo finangalo pe tonu a mātou mea o lo whai. Au o mātou whapeane mātou te mawhai ona whaatino mea uma I lo mātou I loa, o lo mātou malosi, ma se poto ua ia I mātou. Ai liloa ia I mātou, o mātou furi tua ai I la ufio. Ai o mātou ifo ai o mātou pau sisi le ali ie ma o mātou manatu natu I lo mātou whale tonu. Ona māsiasi ai lea ua lo sisila ma manino le lei, lau sila whangaati ia I mātou ma o mātou loto. No mātou Samoa lea ua o lo ia te oele alofa e te alofa tūnoa mai ai ia I mātou. Ia mau mātou whapea atu ai I le nivaenga o le asole li ia I le tātou mafutanga. Whaftai, ua whawhitai le alofa. Mātou atu I la ua fio e vivi I pēr ia te oe ona ua au noa I mātou mani puapua ngā I lo mātou anga I sasae ma se sifo. Ma mea uma sa o mātou whaatino I le ne yaso. Whaftai ua sa au leo leo la ua fio. Sa e whaatonu wholau e ala I lo nganga pa ia. Ia au lo ono sai fo I o mātou winga le ato toa whaatasi ai. Ma so mātou le whaamaoni o mātou tiu te whai. Au o mātou atu la e vivi I la ua fio ma le whaftai. Au ai te whaangalo ina o mātou le anga. Ia alofa mai oe le tua I le nei whaatasinga. Wa mātou au nanga wa e sila fia lava. O lo mātou fia o ngā pēr mo oe le tamai. Pē wha le tino pē o le alawa le tūlanga ia mātou porkalame. A ia whai malo mātou manino. Ina ia vi ia ai lau fio. E ala I lo mātou ngā wa I atu le musumusunga lo nganga pa ia. E wha tonu ina a mātou porkalame o lo whaatino nei. Awane I lualuangia I se ita. Awane I filongia mani winga e ma ele tau pa ia ina I la ua fio. A ia o mātou whaia lava. Ina ia mawhaio na o mātou tapo e ina. Mea na e foa I mai o mātou tā ua o mātou tofi na e ofo lofa mai ia I mātou o tangata Samoa ma e foa I mai. A ia o mātou whaia lava le na. Ina ia vi ia la ua fio. Anga salam me o mātou se ai I le parewhia ngai ma lau fio le tamai le ne yaso. A lofa mai o le tamai ma ia e whaamangalo mai. Ia o le nā le o lenga man te talo ia te o e whatasi ma le nei. A maia pēr lo file mu. E whato mali ai o mātou langona. Ma ia e lo fangia lo mātou vai vai. Whaaloto tele mai pēr I mātou. Iso se mea mātou te whetaiai. Ono Iesu lo mātou li ima lo mātou whaola.
wala tuai la mātou te taloni. Amene. Famalosi ai awale fa vai fai e wina mama le ala timui amalaina awale timau Faafofoga'aga, famalolosi, matau mapai, oloi le lagi lo tawi, olo pasalina. Ia o le ua te e langi fo i le fetu tai matangi tātou whaapolo. Ia mo le tātou whaasangi seo i sipili. Ia wā lo tātou wātapuia mo lo tātou atua. Ia abe peo na vi inga. Ma leo la tātou whaafitai. Ia tauia nina ia tongi pātau le abe. E peo le Fetalaiga i le uru tautongia na ia le pata. I lana Faafofoga'aga. I o tātou manatu ma o tātou manaonga. E whaleo pea. Ina ia silasila alofa mai
I la tātou wholaunga e le ngata o le ni aso. Ia masa uma o le ni vai aso. Ia, ai, o lo whare wane se usi ufonga le tae whau. Ua amatalia fwoi ana whasana launga por kalame whaalitino i le amatanga o aso ngā luenga o le ni vai aso. Tātou por kalame o le sa Afiafi A Le Fai'oa. Ia, ai o pa ia ma whainga tā o lo tātou o tunu i o na sā ma o na whainga. O le whatu ainga tausi lea le whalu polu tutofi o lo tātou o tunu. Tūla toa ma tūla tā ma tūla ti o Samoa. E tausia ma malu ma pa ia. O pa ia lava mai sa sae ia i le atu manua se ia pa ia foi fili ma pule tū le maota o le tamaitai o nā whanua o pa ia ua uma o na pailango pa ia ua uma o na tu'ulaupua ia e tainane foi o sā mo whaingatā e le to e tau pāo pāwina whatupe o mumuli se whamatalanga alo tau o una e tainane o le ni o unanga. Ia, e tū maulava, e o lava i le whamavau. Pa ia fo i le tāna le lei, i whioi, o le tua malana tāla inga o lo whita i tunga iai, lau whainga luenga tutofia le tua. Ia mātou te whatalofa tuai, e so se tāpua inga lava, so se whata whaitaulanga, a wā le whaiva o tamasā o le langi o lo tōwhianga i pea. O lo tau te vai le ngase, ia e no noni manua wālau tau te talo. Ia, ma le wholawhalaina o le upusoi fua lo tātua tua. Ma tau te whawhelua i atu le nganga whaalalo, talofa lawa. Pa ia le whainga whaare malo, i whainga malo na lua, i sisifo, whaapea fo i masasai. E whawhelua i atu le nganga whaalalo, talofa lawa. Malo le soifua Manuia, ia le folau foi, i autou whaiva, ia e maise o ti ute pe o na wala uina ai autou, ia i so se ala ma so se ngā luenga. O mamai foi ale ni o unanga le si ufanga o le taia fau, ia, tau ieina o mātou a mata tu whapea, ia e whatalo whātu i alite te vale, i o Daniel Whanu, luma pauli, o le aniwa sape tai i lai whaamita tau a Sabi Smith mo le Auteo tōn mafono ela matai rata ma lo lava le soifua Manuia e whapea whae ia ma alotu levi tua fika mahina tālofa lava lau tīna lau le leiso se fina vale pe whae leu so ia Jerry whaalungo ia le sui mai siero tālofa lava ana fina lui sa ako la faile o le tamaitai mai Wellington e Amelia Whaamoana o mafta mai tālofa ia whape whai tamaitai a nola Suasua ia o le tamaitai matua o le porkalamenei le uo mamai o ana kose tālofa ana ma lo le soifua Manuia whawhelo i whai le mafta mai o wa aloa se fuiva e teinane whai o oli le ali ia po oli i le ali ma lo soifua Manuia o whaatasi mai whai le songa ia iuri o kāsio tālofa lava tamaitai ia whara fruento i lalo ia whape whai la le songa ia Kevin e te mani whawhelo i mwhatalofa atu ia te autou umalava ua o tātou amatalia whaatasi le ni porkalame ma le ni o unanga i le ni aso ia tenane whai la tau o lo mai mo mai le YouTube po app whai o lo mwhai ona mai mo ina mai ai ia mai la tau o lo mata ma whaafonga le leo mai e whawhelo ia tu le Fetalaiga ia nonu sa lutonga nonu ia tenane whai ia lau mai muanga le ngungu o lo whatino pe ai le aso ma le aso e wape whai le sunga ia iona tana lalo uru tā lofa maa lo le soifua Manuia ngā lulue whai i ngā luenga o le ni aso ua mafuta mai whai i le sunga ia lau mua tasi toa tā lofa lava o lau tau whaaftālofa, whawheloa i mai. Ia, o le anganga fo i le nā o le ni au unanga e rofa lofa atu ai
mo o tau umalava ua o tātou mafuta i le ni aso ia whaatasia i mautou alofanga. Ia malau tau whaafeiloi mai e whaatalofa atu le ngang whaaloalo. Whanau tele sa ma whaatalofa ia ma le songa le whaatono olo insinia i le ni aso i se pese tai nātu whaapitoa mo o tau umalava. Se mara whaafong. Fia voi pesu fifiloi. Le ni vaenga a mata o la tātou mafutanga. Ia mare o nanga si fonga le taia fau. Le ni aso mori atu pea a wālau whaafonga Samoa. O le ua lua se furu mare valu minute te aineli tu la lima. Ia i toi whaafenloa im whatalo whaatu nisi fo o le antunuu. Wo mamai o mafuta mai. Whatalo whaatu ai le uso ia moi pese talo whalava. Ta miti o le pusi ula. Aha wika fiolai. Po koe le lele au ka kou. Moi. E whapewhaon whawhenloa e tu mai ta ia sina vili. O tofa po tofa lei lua. E whapewhaon songa ia ta whea lemi. To fine ia whe taula i talo wha. Malo se fumunesis. Ia e u malulu o tau. E oi, le ai. O le wa makanga pi malulu ma kou. E o vevela o tau alai. O le suenga o le tau. E ila le me mali le pe o tau ata mai le nei vai tau. E tau au no tātou. Awani i whane nefu le tātou tuli matai pe iai. Le anga e pi e fōringa mai o le tangata e fulu. Positive pe a testi le ele COVID. E pe wa au a inga kamai e lua. Once te fulu o iloa. O le memo tinoa. Ia wa e
o ia te oe fo i le virus o le COVID-19. Ai, e fai mai le la pata inga le soifua maloloina. E te taua ona fai le flu shot. A mene oti atu aso e fuina i le ai. Ma salope no whamatala fo i lisi tausanga. Oe. Ua si le tau o le flu shot i pharmacies il temile nei. A le tau o lau flu shot il tausanga le na. Pe ama le po se vai tau le lua fe maleiva, lua fe se fulu. Au whalongo tu api tau ala mai lo fa i vane fo lau tau Faafofoga'aga. Ia. O masauro il CVS. Lua se fulu lima tala le tau le flu shot. O le mea Manuia. Koe kiki a ua whare kongunga i lo mai il te milena. Au mai fawhawane, kusa o lenga o walu e whaakau le fulu. Lua se fulu lima ka alala o kupeng kokongi il CVS. E whaatau e le fulu. A wale whai mea o le vaila au le puipuia le tangata. Ina ia awane i pēsia le fulu. Ai se la le tala. Lea la ua koe whaala la mai rola le te milene. O no fear. E le ai. E le toi mau wina sa utupe. Io la ai ngai whala au e tua iai le tainolo. Ia, a tau tale mai foi o lo iai le vai la au foi lea le dayquil ma nyquil. Ia whatasia ma le vai tale le tam. E piu kakau musu e whakaungi ni liquid medication whapenga o me e ko kupu mai i asia whapeo vai kale ai whakau inkia. Ai awa ona ia e fuafua fo il tangata ia le me fetaui molo no soifua. A whapea aua e masani ai low system i le vaila au al flu shot. Anga e fai. Ai a whapea e te pei o au. Lo le toi fia i le mea. Ia, ma vaia. O le te meale nei o le makwai wha malosi o vitamins. Ia, po ai tu ai ngā herbs foi e pusa apai alo immune system. Ina ia lava sina malosi anga i te tono o tātou tino. Ia e whetaiia ia i ma e o whaamai le nei temi. Ua mea moni na. A whapea aua e lavea i le fulu. Ua e pisia mai se tasi. Ia o le mea moni a. Anga i e whai malau test o le COVID-19. Ia. Ma le sila whaamama a venga ia i tātou le temi ne ma whaama whanwhananga. Ua le nā o le tui la o le ua maua. E pui ai tātou ma le COVID-19. O le fua amata na maua fuala au. Ia. Ai te le maua na le pharmacy po le Rite Aid. Na laman whare tala vai. E le i te anga i sao ai lau fo mai. Ia. E whataltala noa. Ia ma prescribe mai ia sau fuala au. Ia e pia sili le nā. Sili le nā o le ia o le fuala au ma le vai mo le fulu. Ia iai foi ma se fuala au. Ia mo le COVID-19. Tol suma tol minute te ainele tula lima to e luas furma le fitula minute. Una tan leo le tula e ono. Ua whaatasi mai a o ne samu ta o ipu freten. Au te ngaruwa a nauri a woi. Keingori a vai ta lo fasis ma lo lava. Wa mesi lo matua o loto mau. Alo fatele atu mau tau. Ia, whapefo i sunga ia prima tautia, Loretta Roberts tui le tufunga tālo whalaba. Ia māloro sa i Manuia, tā whaapitoa atu la peselea. Mo outou uma, le whato a maua malitantu putkalame le nei temi, a mata mai a whataula i tau lalo ia ta mauli le whaka au so mai. Tālo wha brother, māloro sa i Manuia. Ia usimari whafonga.
Tātou porkalame sa A Le Fai'oa I le ni aso. Le vai aso mawai sa o tātou. Ma ai whare mawhawhawai ma whewhasoai. I vai o lo tātou atunu. O le tele ala o isi vai na o suasuaina ma o manatuaina. E le manatu wa whainga tātele mo lo tātou. Misia tātou e masani o na mawhita mai. E le malamalama o mai ai. Te pila o le vai lea I le whioanga lulu moenga tuai. Tulou a whioanga. Ia le ata ua suafa ma pa ia fo i utou ele sa ma utou tupotausi. Ia ono o tātou porkalame. Se toi la langa I lunga o tātou tofi. Ewe. O vai la e pe ona tala noa inoa. Ia le vai la o le whionga le tuia ana ele nā vai tau. Pe o le vai le nā e tau o mataiva. Ia e whai la si I lo wama natu e a tono le a tātou toe foi ai. Ia o le isi vai o le vai ula. Io e. Mana nei ai o tala na tupunga mai mea ia. Whai ngoa ai vai. Vai sa fee I la whioanga o sa fotu. Io e. Tūlanga whapena. E te tau aona whaasol solo pe ala tātou porkalame. Porkalame lai le nei aso. E pia amata ai nei a tātou whesile tutu atu. Se o tātou o mai ai whatu funganga o meu whaunga whale. E tofu ai le whale malona ingoa. Io e. Pia o le tūlanga le nā ua au I se manatu e le nei aso. I le tātou porkalame o le sa A Le Fai'oa. I le taimi e whatala noa I nai. Le nei aso aso lusu malwha o le masina lona se fulu o le tausanga. O I ka whiola I ua uma vo le 22. Ia. Ona whapena ia le ona tātou whelafula whai. O le aunga ma le wha moe moe. Awa e pi o vaenga ia ua masani I tala noa. Ele ngata o upu e whaongaina ua masani o na whaongaina I tala noa nga whasamanoa. Ia po ni la unga fo I ni whonotanga ani whaaraputonga mai kalesia o lo o tau mafuta I ai. Ai langona la. Ia e awa o na o tātou whelafulafua I pe ia ina ia manino po a winga o ia mea. Lea le mafuanga se talana na mauai. Ia o a fo I teime whaonga ai. Ina ia awane I tupu le mea le masani na le wali ali mai ana popo le mai ai nei tamai I teime o mawai. Awangi a mai upo le sao whai a vele si o le mariu. Io e. Ia pe mai upo fo I o lai o tengi ai lau tamateine a makaia sau launga. I le maftanga I le fono le maftanga tina. Io. Ai le lei le tautala e tala noai. A ua manino le lei ai. O mana tuai na le upo e masani ai o na whaafonga I le ngata o matai. Talu fau I nei vai tau. A o matai fo I nga whiwhiwa I Samoa ke ua makai I ngia e nei mai lope na nga ku ia se koko I Samoa pia. Ena tātou upu nana polale mea I ka ore manasina. Ia. E whai meisi o singa o le mala o le whawhine a o sina. O whi pāru wa I wha vai pala ka miki le mea. A ua upu o tau te tala so oi tangata. Io e pe o le nganga le nā o na tātou porkalame. Le ai foi se atoa ia I tātou I le nite mea meze lama o le tātou porkalame. O te whale a onga tu fo ia tau luto whasoa mai. Ia o le a foi se motunga awha I nei o le asina vaenga o si au tū papa. Ia ka ko ke whasoa iai. Ma le manatu. Aua ne ngata I nei la tātou talanoanga I le tautua ma le uunanga le siufonga le tae fo.
la la vol fa pot tongo e ai fa so ai ai mai se o si au la ma fa nau ia o tūlanga nai pe ua ma Fofogaina tatu taratala noa po whea i lea whale ua whaingoina whapea o ai tu ai ngā whale o le ale au ngā o ani me whaatino ai ia o le vaenga le nā o le a ngai ai la tatu porkalame o le sa A Le Fai'oa i le so o le ua to se fulu ma le fitu minute o na tālea o le tūlai ono ia ai whawhelo im to i whatalofa atu ia i la tau whato a maua mai na tātu au nanga i le ni aso ia e tātātu wena i pese ia mo i tātou i le ni teime o le tātou maftanga smart whawhi Salamo e lus fulu ma le fitu o le whai upu mua mua ma le whai upu e se fulu ma le wha Psalms 27 verse 1 and verse 14 says The Lord is my light and my salvation. Whom shall I fear, Lord? The Lord is the strength of my life. Whom shall I be afraid? Wait on the Lord, be of good courage, and He shall strengthen your heart. Wait, I say on the Lord. Wait, I say on the Lord. The Lord is my light and my salvation. Whom shall I fear, Lord? The Lord is my light and my salvation. Whom shall I fear, Lord? The Lord is the strength of my life. Whom shall I be afraid? Whom shall I be afraid? Whom shall I be afraid? Whom shall I Mole mole atu pea ia whawhianga vai pesu filoi whaano whangofia e whai lautou whawhanganga e le ni vaenga o le whawawina pea o le tautua a le si whanga o le tai au whau mo lautou pa ia Samoa i tui whawhianga i whatalo whatuai o whelava o le lalolangi nei ia tunu ese o lautou a fio papa au i lautou sa iringa malo ia o tau a fio ai ma futa mai le nei aso i la waunanga si whanga le tai fau
e toi whatalo whatua I le nganga whaano alo mano se fu Manuia o lo tau pale I whita o le nei aso ia ua whamalo lava le au solo ma le tawata I whi au o lo whenga iai. Au tūlanga e pe o nei iai le ni vai tau e pia o na whauwhautua tu pea ti mai atu ma tu se whautuanga o na e le o lau tasi lava le tau se aso ua mawhanawhana ma lulu o whesuia inga fo o le tau I le vai tau ma le vai tau ma le vai tau sanga ia ua iai a le suinga I le tātou mātau iai e le ngata o tau o lo o Afion papa au I New Zealand ma Australia a o la mātou fo I le tau iai mātou I nei Amerika pe ua iai sina se elai titi mai taime masani o na tupu ai ia e awa ona o tātou whaai te ia I tūlanga o ngase ma mai vale o le tino I na nei po I ai tātou o lo ia I tātou lava tonga fiti e le tatau ona e le tatau ona maua muli ai se whaapopole ino I tātou pe te ua wha ta tope ai ia sa iri ngā fō e au ina le toa mali ai fuafuanga e whai ina ua whaafua se ia le mawhauwhau I mea ua tutupu mai. Ai awa au na tā pena mamau. O le teimi o le swinga o le maluluanga I le vevelai au se tālia mani usila e mawai fo I le flu. O le vevelai ai mātou I le malulu o le kamara ngai kasi. Ia e te taua e pe ona o whamanatu I nātu ia I tātou le soifuanga Samoa. O I tātou o nisi o tangata na whai le atua e fia e Afiafi le mea o kaunga. E ai lava ua le mai a le whaasitalo. Alai e momo o iai ma ave iai le mai fau I le sua malie pe I lo fonga o le whaasitalo ale ne. Kia ama se pepananga se Afiafi e o whaasikalo le se koe lamu. Wane le whaafonga. E maasani ai tātou. Whasikalo le lo makua por ko inga koe lamu mai se kai meo mori ane. O le soifua whaitaunga. Ai ali liu la ma whaalau tele I taunga o na pone. E te tau au na awane I se whaatamala I tūlanga o le whainga tā o le soifuanga nia so e te tau ai laia I tātou umalawa o no tātou tapa I ni tātou insured. Tauna tātou anga I tūlanga whapena. O le company insurance la ua tā ua o le first financial security. Ia o se tasi foi o company ese foi. Le company isua ua silafia ma tātele ia I tātou. O lo o ngadue ina e se tasi foi o tamali se alo le tunu. E le nei foi I tunu Amerika. O le main product ala le first financial security. Ia. O le index universal life. O la to living benefits. La lava le tūlanga ua uma o na saini ai whiangainga ma le company o le FFS. E ma whai au na e toi whaune mai ai, pe toi nono mai ai, e tupe ua e tutongina mo lau insure. A o e soifua pea. O le isi lana vaenga pi tūlanga ese ai, le company insurance, le nailo le tele o isi company. Ia o lo whaataltala noa foi, ia sio foi a inga, o kawhiaru I, le anga o ringinga le lafo kipi kupe masinga umal, ia au ke le lopo, po e ole a sauloko ai pe tā mai sio ulongo whaai o le soifuanga ne. Au ila, whai ana e whaonga ina, au lava tupe, olo e soifua, e o whai lana lanto cash value. Ia pia whaiua, tele le mau whaalawe lawe le ni mai tau, I oe,
sa whapea ua motu atu le maranga le marimo le okinga sa so o mai ia le fo koe ka ua mai a o nisi fo o tūranga ia o le cash value la le first financial security e mawhai ona e tua ia i taimi whaafuasei ia o i lato umalama o loo a mata ona mawhau iai wala wane la le telefoni iwa fitu tasi tolu o tolu fa fitu tolu lua mo le li o ratami fatilua ioe o nisi fa mana malama nga e te tau ona manino le le iai e fai iai lau fai unga malau whirwhiringa o le sunga lava ia ratami fatilua e mawai le ato toa a o le telefoni la e te whaafsota ia i e ratami o le iwa fitasi tolu o tolu fa fitu tolu lua ia mo nisi fo i o whatal noanga e te tau o na tala noa i ai e whawhelo e tu siu tua fine leo tau toi wa i atu i ai ia sa le whalawalawe atu ai lo pisi na vai tau Helen e whawhtai tele lava i le whatasi mai ma ua atu o loo maulunga la wino le masina ia te ulua mastoina ia ai whawhtai o nai mawala wanoa e tātou te mafutai fo i le sota inga o ala leo ia e whawhelo e atu e le ngang whaaloalo e wape fo i Josephine Leota talofa lava all the way from Sydney, Australia talofa lava o le whinangalo ana kose e ao na tu watu pēr se langona e winga le mta upu i vai o ala whanga te tasi tutono Samoa o te le mai loa po ua e silo whiina le mātou vai le mātou nu o sa tau sa vai o le mātou vai e whaingo o le vai muli o tau sala e se fo le malulu o le vai pe a o ina pe atu le tai malo whawhitai i o e whawhitai i o e se i whai e sina research ai mana e voia e pe a e whaasoa mai e le ni taimi o le vai muli o tau sala a tonu e ei se sina tala fa Samoa e sau e manino i ai le tūlanga i o e wai e se le mana i o le malulu o vai o lo tātu o tunu i re umia onga ka whaakofu e ralu ia ai ta maadili mani le whaafo ai whaaftai ana whaaftai mo lo whinangalo e pe on whaalia mai ia leu maafta mai a ta e rosa ia malo lava losa vai o sina i whangali au e sa o ia ai o tūranga whapena le nei a vai tau le swinga o le tau ua pesi e foi le flu iso se taimi lava iso se vai panoa foi e te tau ao na mamao ia le whaangaso longo o fuafuanga o le mafofau ia tā lofa ula o lo lofa i aso tātou valvala al me sili nai Manuia whaftai i le mafuta mai ia Manuia ia whaiva o le newa i aso ula lia ia ai o lewa toi 5 minute o na tā lea o le tūlai ono aute a whai o e whawhonga mai pēr i o e tāno whai silo matua ia ai o le mesili i o e le manatu o tō mali o tō ina o tō e sea ia si o tātu tina i alo tō mau ia alo whatele atu ka kore pese le mo i tātu umalawa e le nei taimi ia whaatali tali e voi o tātu tala mai lo tātu o tunu ui Samoa Moilo umo e ngā i le pō Fia maua se malolo I tae ualia Le whaalau le masina Ai longa a e toe sau Se yo utoe wala au Hani
le tumu o tangata le alofa monisa le fo'i lolota fa'amaoni le tua e fa'amasino e aumaya so utofi e tafia lafi i se loto apapalagi via mauani tu pesetele e faatino ailo umana o lasi se mea ina faingata male matui tinga le ai o so alofanga ona olo umatiba O le ua tātonu nei li tūlai ono. Ia. E awa ono tātou manino foi i tūlanga foi o iai āmatanga o ngā ruenga lo tātou tunu i Samoa i le nei vai aso. E matautia foi tala ave mai i me o lo tutupu ai. Ia, e se o tātou li liwa tū le sui o le nei au nanga o lo ia pia. Le fionga ia le lua a mesene tāni elu. Ia, pe maua mai ei se isi whao poponga o ia tō ngā whoi o lo tutupu mai lo tātou tunu i Samoa. Usimari whawhonga. Patalo fatu si fonga o le tai au fōu mai a pia mana ta mua i le nei fo i tula. O iei se naftu na inga i le taimi e tau nuu mai e le wa ala upase se fau le Lady Naomi whae suia le Lady Naomi mō malanga i le wā wafu whaal wāo malo i utulei tutui le Amlika Samoa ma matau tui upolu i Samoa nei. Tātou whatal noa ngā ma le fionga le ofisa sili o whaala poptonga wa a Samoa. Le fionga le i a tawana ia sau noa ai e iei fetu na inga ono le whaale tonu le tau o le mafuanga leo le tuai mai o lo o iei fuafuanga pe o le whai ungo le vāia so nei e tau nu umai le wa a fau po o le pōles freile i le wa veao le sto nai. Sau noa le a taua pe a tau nu le wa o ngā ioinga maasani lava e iei a sia singa e whai i nei a o le i whialua i au fiai ma le a sia singa le Coast Guard Amelika Samoa e whai a siaki o le saonga le mu whaato ama whai e na malanga i Amerika Samoa matuta ai. I le momoli mainga le waa i Samoa mai a pani e to valu le au waa o Filipino o lo au maia whaata siai ma le au waa e to ono a Samoa o lo wha au waa mai. Mai lava le ofisa waa whaalapo Mai lava le ofisa o whaalapo tonga waa Samoa e tau nuu le Lady Naomi le whai ungol vaia solo tātua tunuu pe on sao noa le atawa e le au maia i a Samoa le waa na whau valva i a pani whaato a whaati noa i a singa uma muli muli. Se ilonga i whaamalia me uma, whaato atau awai lea ele malo ia pani i a Samoa i lo tātua tunuu. E au fiai malisiaki o le saonga le mua le malo Amlika Samoa le aunga iai, whaamoe moenga atoa whamlanga i ngā le waal nei. Le waala upase sen whaatupe mai le malo ia pani i lo na tau, e ono suluono miliona tesi ma le fitu whaatala. E suia, le Lady Naomi o whealua i nei le vao Samoa e lua. E se lia ma le lua sifultau sanga talu, ona whaiel tautua le whaatuai. Sau noa le ataua e whaatu a malolo a le Lady Naomi leo lo o iei nei. Pe ao o ina mai a le lei tāpenanga whaaloto i whale o le whaafau. Ua whaatasi ai o na malanga le wha ale vai aso i le motu sae. Po a so tofi e la uta ma pāsese. Nisi o tala wangi atu li lalolangi tele tala o le matala i o ala wa alele. I lunga o Samoa e peifoi on whaalaulo ai lungo le tulau whamtalanga le malo Amelika. I Samoa nei le awa yatu o lato sui le feilo inga malpulenga mlai wa lele a Samoa. Le asia singa mlai wa lele i faleolo. Ina ua tatala i awa noa mo wa lele malangatu i faleolo mo Amelika
ma awai whaatasi ma le pulenga le mtanga luenga ngā luenga ma malai waalele a Samoa ai o le Fiji Airways. Ta wai el whaalau i loa le nā le fuutana inga le ana whai le vai anso tolu ai au ngā umalama le saunga le mūma le whaalele i atili e le ngata i lo tātou i tūlangi ai o le lalolangi. E toi a whea i fo i Samoa e meli lau pasese le taulanga wa a ia pia i le solulu le maeso nei lua sfulona o ke topa. Saunoa le fionga mua au sa fiona wili o le whaatonu le company o au mai le waal nei i Samoa. Le Samoa Global Shipping Services o whamanianga ia. Sa whaatatali e le au whai whale tūlisi ma whale tali malo le tātua tunu. Ia sa uni iai a wai vai tū la o le atau lai le meli le nei i Samoa. Le MS Ricarda Cruise Ship e taunu mai i le se fulutasi il tai au le solulu nei. Luona o ke topa. E toi malanga e se le valu le Afiafi. Malanga mai ai pase se valu se lau lua sulfa. Malona au wa ai tolu se lau fast food tolu. Lo fifilo ia tangata anu i lungo le meli lea e au fiai la tau mai New Zealand, Australia, Kanata, Switzerlandi, Malo Beltania, Croatia, Polani, ma Amerika i matu. Amata mai malanga le vaal nei mai Los Angeles i Amerika. Orso mai Hawaii fa sola nei falani Polencia. O mai ilo i Samoa, le aluatu i Fiti, Solomona, Papua New Guinea, Toyari Australia, Indonesia, Malaysia, ma Singapore. I wha maunga o le luafes fluiva. Stai mila tamai na malanga mai le MS Ricarda Cruise Ship i Samoa. Mai le company va ala upasese le Oceania Cruises i Miami, Amerika. I tutono le iwai tu la o le ala fo i taulo le va aia pia i le solulu nei talno ai le fionga moa au sa fiona. E iwa le pasese no nofo i pia. E pu e ala to va lele fa awa wai ala to ta fonga. O fa manianga umalawa na mo le tātua tunu i tupe maua. E le ngata i tangata tā whawhau, ai ono iai fo i wha taungo mea ai le waa, for ships provisions, e mana o mia ai maketi o ia, maketi funga lei maisi au nanga mo o mia i nei. O le meli lau pasese le MS Ricarda, o loo au maia i Samoa nei, e le Samoa Global Shipping Services i vaitele. Le na sa unualo na whaatonu, le fionga mo au sa fiona, mo le au whai pisini si tu lisim whaitali malo, ta pena pena masa uni foi, mo le tau nuu mai o leisi fo i waa alo au mai le Samoa Global Shipping Services i le masina o te sema. O lo te ena le whaipule o le tumalo le pā masale panga tu le epasa i le malia le ngau i wha salalau ngal minister o wha to angam whai ngā whaiva. La uli al malia toa le watea Fosi Schmidt tu ua i ai le whai o tu whanga tupe a le tumalo tu i le epa. Ai ona le lana o mai so i ma tonu sa le pam. Wa tu fa tu perpa. Ale wa so la tsopu. Preo ma o tu fa tai. Lusu wa al fanga e pa sa le pam. Ele o le mafua anga le na mafua ina va tu pe tua. Na va tu pe e tua fa ai le fale le lo pizza ia ma fa so poli ai tu langa o to tongi no tanga fa inga lenga ma ta pena lo le ano fale o pro kiti mo le video. O i tonu ano po pole langa po le ta to fi nau pea ma le sui le o le pa. I le tu langa la le o le o mai to tonu e tau ave lo la to fi te telefono a le wa ya i mai nei le so. Lo tu foto. Ya, o le o tau tino tu yo o so komiti. Ya, fa na o fa o le tu malo ele fa maon. Ya. I fa na fa vai na fa ya tu ai le fa na malo. Fa va na tan mur mutu ta. O te le rola peto fia le si tu maro wa le fa la mo ya mai. O le mo muri mis. Ya, ile tu la va o i si tu mai e tolus furu malua. Al van fa yo a ver ma le tu. O te rola solo ma le meu. Ya. Al luso lo la le fetuna ni ia o ila le o ai sila nei le tolsu do o no ia ila o matar fa sona uma ofisa me fa no ta ale ta upura le wa le mai ia e muria i lo o watu sa vo i le so lulu stof ai o tonu mai nei o mal fe au do wa ni to ta o mal mele o tu o se matua faina sori tu la fondo ma o se faina fa tu la no fa ta te I fai unga leo a watu e le fio mali stable. E leo se me fai ngofia o le to alia, ma le fa le angaina, o le muri ta ia. O fai fa vai na watu. Peita il vai so nei le antali foita waile sunga tu le epa. I le fa sala launga le fio ngol fai pule o nga ngai famonga numero tolu. O sui o komiti fa foi bloketi miliona tala le malo. E le ai ni tu fanga tu pe na faia.
O le foi o uma maturi poti e ave e su tusi na samnia e le matou taustusi. Ia le whaaluina o le luasa la wa fetala. I le whaatotonga ina o le matou fo i ofisa fono o le matou committee o le tumalo. Le ngata la o le uma e whaatotonga ai le ofisa tape o air condition o computer o lau o no foa o pepa e whaatino ai i a ngāruanga. O mena lea sa whaaruai i e se len e pei o na mo mia i lalo whainga whawai. E le ngata i lea a o le tutongi na fo i o le lisi o le whangaina o le ofisa lea o na o whale ia. O le whale lea o le whale lea kālesia e whakasa o to e whafou uma e tusa e matanyala o le whangaina o se remi nei. O le tūlanga masani e na ua whasilasila mai le malo e mawhai o na whaonga poe i ni whainga whalisi. O le alai mulmurita ia i whainga whalisi. O tūlanga poe o i tu malo e nu e toro le matou tu malo. E ia le tau ki poe lea a tongi se vainga tupe. Ia whamanuia umalama ia nu o le tu malo. O le wenga e me fai o le simanatu e me fai o na fai le fono i se fale ia whanga e no le simasina fai le fono i se fale le pā o na ole le simasina fai se fono i se fale i si upapa msare panga a o le lisi o le whainga o nei fono tanga ia tutongi ia whanga ia so whaiai le fono i la tongi ia le pā le masina e whaiai se fono i pā ia ma se leni e tongi ia si upapa ma sarepanga pe a whai le fono i masina so ai o nei meo o le tongi a whale o le mea na whatupu manatu mai ai ia le whainga malo o iai nei i le nganga fo le e whaidisia ia Manuia ai ia ainga no umai tu malo. O le ala e whatino le whamoimoe le. E pei o na umai a tūranga masani ai. E le tau tongia ni lisi. O le mele o le whatu mai, whatu malatu mai ai. Ia le whainga malo le whas ose mele le. Le la ua whaia foi le tonu al komiti la tonu. Nei lo le tūlanga o le wha ese o whale. E whaiai, le mawai tupe le nanu. Le ese me se ai, o le wha ngā pe o le whale uiai. Ai taluai, o le whontanga le nei, o le whontanga mo le tūmalo atoa. Tātou whasingia le sungala au li mta upo a ngia ilunga, pe ta ina ia ta ua. O le wha maoninga o lana tala. Wa uma na tufa le ono sifuluafia le pā, e pe ona toi wha maonia mai, e le lato lava whaipule. O le lisi, e tau na whamania umai. Ia le tu malo a tolo na winga. A mat, ona vai tolu le o le lisi. Avesi mearisi nu, tuu se vaenga. O le nu o le pā, o le tuai, ia le ofisa. Sauno fo i tuila e pa whaatusa ofisa o le tele o whaipule le vang wha upwhai le whas. O ro whai o lato whale po whanua foi. Ma benefitia i lava na o le ainga e ana le whale po le whanua o whai le lisi. Pe tai o le whina ngalo whaali o le sunga la au lia le o mulmulta ia le tu malo o tuila e pa. Ai a inga o le bloketi le nei. Mai o i lava le tu malo e le mulmulta ia tu utunga e le anga wa foi. I le miliona ta la. Le sifongo tai au fo mai e pia mana ta mua e Manuia tol mango troel nei fo iaso. Ia, o le nā ua utou ma ua le nei na utou Faafofoga'aga pa ia o le atunu o loo mafuta mai. Ia tala fo'i o mea o loo tutupu i lo tātou atunu. Ia e pei ona whita iai le whianga ia le ilua a me sene tāni elu. O le sui o le nei au unanga o lo ia pia.
awa le longo puia li ina o lo tātua tunu. Ia I mea uma o lo tutupu I lo tātua tunu. O nisi tala pe ona maua ina I su enga le tātua porkalame. O le ua wha ngā solo atu fo I le mai tau wha ai ui o le tau sanga. Mai le o toi pō male I lo tātou I lo tau sila fia. Ma lo tātou malama lama uma ia mai tau. O mai tau o timunga, o mai tau o matangi, ma wha. A matanga o le whaai uinga o le tausanga se ia o I le amataina o le tausanga fau. O le vai tau le nā o matangi. Fōringa mai la I le mauai nisi fo I o tu whaatasinga o ngā luenga whaava ai tau o le lalolangi. E pe o le nai maua mai ei ia su enga fo ia le vai tau a California nei se li poti mai le vai tau a fiti. E wha pe fitu ni a wha o lo oli atu. I atu motu mai le tūlangi o le vasa Pasifika. I le nei vai tau o le wha ungo o le tausanga ngai I le amatanga o le tausanga. I oi. Ia e wha maunia tele ia le poti. Le angai e wha pena ale ngā ruru e wha tasi ai o vai tau te tele o le lalolangi. E maua umai fisota inga ma tūlanga o mea o lo tutupu I lea tulimanu ma lea tulimanu o le lalolangi. Pela ina o lo o sawa I le vai tau fiti ia si li poti lea atono le a I sistemi ia ona maua fo I lea I nia tātou news I Samoa ia tūlanga ia pe ona li potia mai I le vai tau o le ni atunu ia o lo o fisotai ia ma nisi fo I o atunu o le lalolangi e mesi o atu motu e le iki ia wha ia le fo I la ua mai atu nei le li poti mai le mafui e le ana luluina I lo tātou atunu e pauare me wha anō noa I tala a ave mai lo tātou atunu o le ese o tala I le mwhaiona lautasi sau le si li poti e valu tasi mo le fitu le malosi o le mafui e sau le si tala e valu tasi ma le lima wale I lopo ai e tali tonu iai ia ai e aoa I le au whaitala lo tātou atunu ona mai sao le li poti mai le ofisa o le va ai tau le atunu ona whaasara lauro lea Io tūlanga lana pea on tala noina e le iti a wha o lona winga e a maka kwa se vai ke meo novema se I audia mati o le tausanga fau pea a whai o le a o oina whaatino ia a whae e whaali ai lea fai I tūlangi o lo ta oto ai a tu moto o le Pasifika ia mantua fai le mea le iai ia a whaatia fiti e le nao fiti e a fia umaia ia le nisi fai o atu moto o le Pasifika e o atua ia I tātou ia e tātou talo mai mo sio tātou tunu e tenane fai o nei atunu tua o iai o I tātou I le vasa Pasifika ia mai ia fai tūlanga o whaingata o le ali mai o swing o le tau le nei vai taimi ia mātango fia tala o ave mai lo tātou tunu o le isi tala li poti no umaua mai I fistota inga ia le minista o ngā ruenga ma atonu o isi a vaenga na lo tea I le fono lea le aviation a le laulangi sa usui e ka nata le na fea mai I foi e le au malanga le minista o ngā ruenga te tele a lo tātou tunu ia malana au fono malana au usu fono na mātou wheloa I foi mātou tali malo ai I le nā aso e whapea ua iei se whea ngai ngā se tālo sanga ele I matua I mautu pe o le a wha maonia e osi le whea ngai ngā o le company wa alele o le sami a le malo se amani ua o lātou fia whaipa anga maro tātou atunu e ala le lātou company wa alele lātou wa alele o le sami ia fsosoani fo I whela wa inga o uta I wā o motu ia te nane fo I o le whewa e o le pai o le atunu o mana tua ai a oa soa o la ititi
ina ngata ia ina la ta va ai se va le lo le sami na ona po a o iai le mara va le tuai ia so ia I fale olo maraka ko va le voi le ki e mai lungar kumu ia e pe ko a papa ile le kau muri ila lo le parapalai to enga va le na va le na e sata ua I ona po na o le DC3 le na pa ui I nai le vau fale olo ma sata puala I sangata ia la ta va ai le va le lo le sami na ona po ia ke ia le po fe wo ko ia nga va le la o tau fadi ali ai le ni vai tau ia talo sia ia so longa Manuia ia fuanga foi ia o anga iai le fa tau tenga le tato fainga malo e tana ne fo le fianga le minista o ngā ruenga te tele ia ma tina ia alo tato tunu pe lau na longo ina mai fo le ne ia so lei lua ia o le fo wa mata o na tilo atu ia mata o company va le ne ia tunu ia anga le vale a I tato ma I Samoa ia ma le ne ia tunu Amerika o le wa mata on talaia vanoa ia io ina ua o mona sai nia le whenga inga alo tātou minsta ia ma sui fo o malai vaalele o tātou tunu ia ma company tele na mai alapi o le Emirates ia e tu sai o le tau mawhai lava ia tia ia fo I mahenga ia ina ia tele ni vaalele a whea no tātou malai vaalele ia ma ia sa atu le tupe ia le ngata fo ilea ia ina ia mawhai fo ona pa uai pasese ia pe ona oi matangi vale ai ia tuila epa le tai o le tua ngai ia I le kaunga kāka luai le koe wa kua le valele o loo pisa pia ia sia loo matua oi sia toi ina ia I se valele I oi kaingangi anga lako kau wha maro sia kua le valele le ilai se nginga e la uen tangata soi fua o le nalolangei ia wanga o huka o mea o tau mafa matua inga kāko le ese whapena ia lai pisa ia ka maa ue ka fe o tūlanga lana o mea o loo whaali eli a mai ro tātua tunu ui le ni taimi foi la wali potia mai ia le toe talaia I o ala maa ia ma o le asa so o foi le toe malanga jo cruise ships ia po meli I ro tātua tunu le ala wa whaafita iai foi le tofa sa ili ma le tofa ma mao ala tātou parimia ma le kapeneta ina ua talai pora sa ala tātou tunu ia ua fo il toi whaane le iau ia vaenga e wia ina sai mai fo ia le lai tu e whapea ona o le wha au mea ma nisi fo I o wharitani maa lo le atunu o lo I tutonu o le vaenga wha upwhai o le wha tutua I le atua Samoa utasi ia e le tau ao ona tali tonuina ia vaai ia vaenga a wae le po iti whapena le sila lo tātou taitai o le malo le ia lau tele lana sila ma lana tofa ina ia awana I whapito manu ia tasi ia manu ia lau tele ai tangata anu o le atunu ia e mese sos whalitan malo ia e pise I o talana o lo tātua tunu e la me malia na matawina ina o tau nuu ma so o atu cruise ship silva yaso na te atu nei lo tātua tunu ala pa iai le tātou porkalame ma se manatu ia vaenga ia I se temi o mua o le walu suma tonu minute te ai nei li tulai ono ia se pese fo ile ai to vai ia lau tau fonga anga ile ne vai temi
O le utule mai tatu te milua se fulu ma le fitu minute ua te ai nei li tūlai ono. O le ase i wha mai a tupe ia la ia nei vaenga ia manu o manatua. Ina ne i avea fo i ma vaenga e whenu mia i ma tātou porkalame. Peo na uta ua ia le toe taula ai o meli te tele lau pasese. I le wafu i lo tātou tanu i ma tāutu. Sa wa ai nisi foi o suinga. O te tā ua ia suinga e le uni suinga le lei. I lungo le wafu o ngā solo atu se e mali atu le meli o le a tau i le wafu. Ia whatasi ai lama me teimina ngā solo mai e le pasese. O le mea sa a mata mai lo mātou waitau. Ioi. Le waitau o le awhi wa se lau i wa ono, i wa fitu, i wa walu. Fasolo mai e ialea. O le iai o le au whawhifia i lungo o le wafu. E whawhifia a o whaatali ai le tau to ai tau nua tu le ale meli. I tua atu la o le mātou vaitaimi. Sa ia nai porkalame whapea. A porkalame la e ta pena e nai kampania e ala atuai le meli lau pasese. Travel agents o lo o hosting ale watu o le meli. Sa ta pena e la tau wala aulia i la tau ni au tala vau e whawhiawhiaina le tūlanga lea. Ia ai leo taimi umafo i e au to wa atuai ma malanga atuai meli lau pasese lo tātou tunu. Sa tupo ele vaenga lea. E pia na o le vaenga le travel agents ale whalitan malo Aki Craze Hotel i nā aso ele i suia lo lātou i ngoa. Ia manai nisi company pe o le company travel agent ale au foni. Ioi. Ai leo te miuma. Ai ina ua maa losi la le tū le ina o le whaalau i loa ina o le tū lisi lu tātua tunu. O ina lana amata te pena mai i loa lana porkalame. I lalo le au whawhiawhia le malo le sa i lalo o le wainga le official tū lisi. O le waitau le nā o mātou. Ai o le mea lana o mātou ina malo whanoa noa i tūlanga lea. O le au whawhiawhia lea. Ua ofia tua tu whaaisia tunu ui whawhiawhia ngā alo tātua tunu. O sia ua tāunga e fia whaasoa atu. O leo atu tangata ia o atunu ese. E fia mai moa i mea tonu lava a Samoa. Our way of dancing and so on. Our traditional dancing. Au wa aia tu le sulungo ie o le awali i o le au whawhiawhia i. So le ua si kaili whaatahiti mai. Le sulu fo i lea e pe e whaatau i lalo i le tūtau mo tau po le tuanga vale le pito i e alu wha tawhatolu. O le sulu whaatahiti le na. E tutusai le sulunga o le i o le whaawhiawhianga e whaatino e le pa oti e tahiti. Le ana mai e le tātou whai news le ngoa mua o le atunu o le o Falani Polynesia. A whaperitana i eina o French Polynesian. Ia po tahiri e pe o na lau ilo ai. E oe.
Whaatasi ai la ma o te unga ai o fōlinga o tama ma tamaitai o le atunu. O le kusi. O na o sina mea e tavi o fo i le ala fau. E le ise tusi e u mai alona i tu fo i lea anga i e pi e u mai le pātua o le tusi anga i li anga i luma i le fofonga o le tangata. Pa wale na uia ka vai a ku i kamoro ka ku au whawhiwhia lena whaatalia le meli le pāsesia le meli lena. E pe o le waringa o kama o fōringa o kamara kapia a Amerika sole. Ka kosi solo lalo o lau maka. Te o le seri pe o le waringa o fōringa o le whika voi lele o so whainga whika a Amerika i e sau kifanga. Pe o ka vai i le waringa i le kosinga o fōringa o anu i langa aka voi. Ia po le kama voi o Rambo. Ngi ale malama lima, en malala lima. Ia, sau ai lunga le mua auru, sau le maka aru lalo la lafau. O le nai lunga o le Facebook. Se whaasa mua le mea. Pia ana whai atu. O le winga le nana, ave i whawhi fianga i lunga. Ai whaasa mua lona whainga. E le avea i aingi me wha ula whapea. O le namu sa moa ai ia whawhiwhianga. Sa ia le porkalame sa whai taimi o mawai. Na iai i le ofisa o pure nuu. O na tofi le o pure nuu e anga ngā lulue ma tā ngā luenga le malo. Sa iai foi la le sui o le ofisa o pure nuu i le ofisa o tūrisi le mātou pai tau. O i nā tonua e tau wala mai ei le fautua i le anga nuu wha Samoa. I mea o lo tea i tonu o le ofisa o tangata mai mo tā whawatu i le tātou tunu. Alu foi le whaalau i loa le ofisa o tūrisi a nga i no whanga manu utua o lo iai mata anga ai tainane foi o Beach Falls e pe o na iai i le tau amatanga mai o le whaalau i loa ina o le tūrisi. O sui o le ofisa o polno e ame. E whia ngai ia ma lala whanga ma fio anga pe a aru se o maranga whapea. Sa matu ta milo solo ai le atu Samoa. O polu masawai i le whaalau i loa ina o le tūrisi nā una po. A se mea whaanoa noa ai. Se mea e whaanoa noa ai. Le wa ai atu. I ki whinga ka maiki ia ua whaine ona po. O le namu Samoa ai a whawhiwhianga. E wia e leo se live na whai mai. E ta te iloa atu ai le tūlanga ma le fōringa o siva o lo whai. Ai loa atu ai ata o lo poe mai. Le ese o le whaatino ina o tanga o siva. They are not pattern. E ese are me ka e whangange e le lima o reskengiki. Ese are me e kokoso koe la lo le lima o reskengiki. E koe a whao le punga o reskengiki. Ia, a rae sa o ngoa ma malo mai rungare pa kua o rese. E leo ta pena le lei ina ia mātango fie, ma fie i se pārangi tiltilui. Ia e o fo i la i le whainga o le suan vai, e demonstrate ai a tātou tāu mawha. Ia se itali mai ala se o la wali ia i le au whawhiwhia le tūrisi. Pe a whao la whawhiwhia le ofisa o kulisi. E ke whai umu whapena manatu ai ngā lava i lou ai ngā. E ke whai sua vai whapenga mangi lava whapenga i lou ai ngā. Ia mele i upia o le whainga le tongi ngā le sifa le whainga le umu.
I le mātou mai tau, i le teimi i mātou te tapena ina ai se demonstration mō tau mawha au wale au mai moa. E ngā ole i e lava ma se ulalau whai. Whaasa ngiki lele. I le ingi kau wae, le ingi kau lima, le ingi ulalau whai mawhia. So le. A o lai whai Samoa. Lai whai Samoa. O iei ni matai Samoa o toe ngā lulue tu tono le official tourist. Se tanga ima tilo ane la ia vaenga. Pe ia na whai atu. O loa luaku, le kangaka mai Australia, New Zealand, po fia lamba o Europa e ke ai lunga o le melire. E fia mai moa i tū maanga wha Samoa. E lo fia va aingi valinga fōringa fa fasioki ole o kama ole ako fasiokanga. Ayo. E leo fia va ai na tūlanga. Ka kilo ako man whaangongoa o whaatahiri ngā suru ie o le usiva al kakoaku. Ia, ti mata leo penga. A fua le tai au fau ia whawhiwhianga. Aua le tuula fua ia le whanau e palunga o lakou. Te tau ana iai se leo o se e sila fia tū maanga o whawhiwhianga le atunu u. Leanga o le lai o e promote aku kako i palalangi e aku i meli. Whaalau i loa atu, a tātou tū ma tātou wanga. E ala i whawhiwhianga. Ai au aku lai ka ape whapea. E le maya i mātou i laso. Le maya i mātou. Ai sia, le angai o whaku uma mo Samoa. Le ala o te whaatusa i nātu, ia le teimi foi, ia pei foi o upo nei tamana toe la ngā i lunga au la kapia lo tātou tunu. E le o le tupe. A le tau le leia o le tunu. Se ai o Samoa e le lalolangi tele malana mai moanga i lo tātou tunu. Whapenga foi la le mako vai kaimi lo mako lea walauina. E whaatau atu lo tātou tunu i whafo. E sa atu le tupe i tutonu. Ia wā ngā luenga whaia le tunu. E ala i tangata mai mua tā whawhau. E aku mā lako kupe. O le kupe saarana ngā. Le anga o whawhiwhianga mātou te malanga ma mātou i whafo. I le kāpi o le kongseki voi le o e sa i le kupe a wā le akinga enga o le waikaeli. Po o le whainga o le wharsa. Nei e mākou ke le kai lafo toi ni tupe. Mātou te whaalau i loa lo tātou tunu. I travel agents a nisi atunu. E au i ai road shows. E pe ua a whea se tautalanga ia vaenga. Ona se whautuanga le uaunanga le siufonga le tai a fau. A wā tofi o lo tātou. E ka kia ia surunga o ia o tahiri ia maha wai. Se ia o voi paralangi tahiti kilo iai. E sulu whaatama Samoa moni le lei o tātou lava. Mahalo ane whai whawhiwhianga. Ia manongi Samoa le lei. Io e. Ai leo le whawhiwhia mai o le a ruaku le whakaupaki. Ana ku, sorry. E kiro mai palang. E kukusari surungo i o Samoa ma i o kamarai o i Tahiti. Aua, e wera whai wapenganga e ka kusiva. Ia mawhai le lei au tūtusi e loa i le tama Samoa. E leo le ka kusi o lalo e pe o maka o kama football ingi iringia ku. Ia pe wha rambo mar kusinga o koforinga. Le ai. E le whapena. Ia whanu tanua
tanoi e sui a whainga ai tū mau le whaamai. A whaila e nau i le whaamai ina ia tū mau. O le ala mea le inga sui. E ia me whetau i ele upu lea whono. Ai pio lao na ofa ietu. O tū maanga o whawhiawhianga lea tunu. Awal suia. Nanga o lai loa kul pālangi 4 kilo sa o ai mea wha Samoa. Lai mea le inga sui. O lai la le wha mai o whawhiawhianga lea tunu. Le tau matai mai whono. Le o le whanu no e lo loto langa e. Na polonga e fwot kangi kau whakau akur kakua kungu i. Le au ngai vai si vai lungo kionga. Iyo e. Ia. O le nā talo sia au whaalongo mai a. Faafofonga mai e o lo. Ngā pātia fo i le whaingo whawhiawhianga le tātou tunu e ala i le ofiso tangata mai mo tā whawatu. Ia e tēnei ni fo i o sia uore ministai i le mtanga luenga lea. E le leia le manino le leo le sila i tūlanga ia. A wale tūla fua ia nei talavou e fau lo lātou soifua i le tūlanga o whawhiawhianga. Ia ina ni whapeane wa old school ngai a mākou mea. Yes, you are right. But o lo ia inare mamalu o tū maanga whawhiawhianga le tunu. I le suia. A iei se suinga i le temil nei. A ia saware manongi Samoa. A o suinga ia o ia manongi se oli mai le mea. Ai sea. Leanga e o lai lo le leia e palangi. E le whapela se sulunga o se io se tama Samoa. Lo le lei foi e le palangi. E le o lai sau e siva o le siva Samoa. A o fōringa ma mea lai kusiai. Ia ngā mea maua mai le aka whasiokanka. Iyo e. O le wato e sifuru mo leo no minute on tā leo le tūlai fitu. Ia. Waka vuse pese le to vai foi. Ion tātou anga i rola le tātou porkalami o sa A Le Fai'oa. Samoa.
Ia o le masalo se string pan se whanitani malo. Ia po se tau wanga pe se fo sa fai. Ia talo fai ia o whaalonga ku le pito le pese. O lona winga le alu o le salu ki kalama le pe a fai e ma se ukulele. Ia inga waku pe pe ao na yali. Ia o le langona le leia lantu ki talama. Le alawanga sisi i le pa o le selo. Ia. A o wha ili sa masane tatau. O le o te 4 minute o na tāne o le tūla fitu. Wha whelo e tu fo i nisi o le atunu o tu a mafta mai. Se o tu whine lea me New Zealand te pora. Ma lo la wala so i fua Manuia. Wha tai whatasi mai. Alo whatele atu e lenga te lea i o le sunga atu i sa mau. Sampini o sampini. Ma lo whata. Talo whalawa. Whaftai a ile mafuta mai fo ile ne yaso ile tātou porkalame. Le te maita ia Josephine Leota o lua te lea tilifi, ma lo lava i lau Fetalaiga, whaivainga, ia. Me se fo eo le soi fua Manuia ile ne yaso, lo whatele atu, ia te oilau so. Puava al fosio, Fetalaiga ia mano Paulo Fano, ma lo lava, whaftai, sunga ia seki. Ia, e lenga te leo, le whawhailoa e tu se uo whaiwhi aule ia kina A Le Fai'oa. Ma lo soi fua Manuia, Reverend. Ia, le alo whaiva whai mo le whita i tunga i le wheau mo le tala le leia lo tātua tua. Ia, e lingi pēr Manuia o le tua i leo whoina o le soi fua wala na wheau mo lana ngā luenga. Ia, Manuia le nei aso mo le nei vai aso i lau sunga. Ia, me se fo le whatua le no whāro. Ano whatele atu. Pape fo i ona patisimaile sunga ia Isara Yuta, ta nielu le malu, ta no whalaba, ma lol so i fua Manuia. O le ua toi iwa minute o ne ta leo le tūlai ono. Ai, ana mai o le tātou porkalame fo, ne o le sa A Le Fai'oa. Pea o na lau silofia, ia o tātou te a matao na Suasua i tātou fesili. O le tūlanga o le so, ma le anga i o le tātou porkalame o me tau whale. Ano noa ia le mau whale lo tātou tunu mai ngoa. Ia e le leia lo tātou Suasua i ai. Ina ia o tele i tupulanga whau. Ina ia so. Ia te nane whao le au mātutua. Ia ua ngā o le tis ma le tata ma le wen ma le wat. Ua ngalo ia o isi a ua kaule le lei Samoa. Ari fata, o anau Samoa. Ia, ai renga tele, o re ngalo ai o ingo vai, o ingo fale. Ai le lei a le whaamana tupea.
longo puiali i alu ma whanau. Ina i awani tu e tau su e wa ngai aso. Se wa ma mawhatele le alua a onga. Ilo se mea leanga. Ai isia ulangona whaala le atoa. Ma le vai lapa. Kita wana toe ia se tai me fo ia ingai me whaingofia ia. Nā pe o le atau sini pe me whaingtau le ongo le solo ava, le ongo le kufa ava, o le ongo le launga. Le wo o ongo i whai a. Ai le lopo la le wingo le malasina. O fe tupu mai le upu. Nā le mafua anga o le ingo le vai le o le li uo le vai o sina. A ua kau kakala ia so uma, wo ai lau whātu pese faulele, ua makanganganga ai. Pea e moi o le teina le le, whai e le pese ai le ai. O mawhauwhaunga, o le whakapese ia. Kero le makanganga. Whapea ia leo tan, o le kengi o lau kwa mare lau o pese ia. Ia whai ala ua musu o le kengi, ia lua koe maliwa o le vai o singa. Ai le lopo wheo ia le vai o singa. Nā le mafua anga na te ia ua, ta ua i fua lea upo le li ua. Nai tūlanga la whapena. O le mamawhai i le loto o le tātou porkalame. Ioi. O whale la o le atunu. E iei o nei ngoa. Pei la o le nei. O masani tātou le. Ioi. E le Suasua o Fioanga. Ai na mafua na maua i ngō isi a Fioanga. O no whale. Se amai ala o le a se tau o mai i a tau. Pea whai ai tātou te ngā lulua whaatasi le tātou porkalame i le nei aso. O le a lea whale o tā ua o le whale ula. Whale ula. O le ane mafuanga o whaingoa o le whale ula. Si tātou whela fua i whaatasi i ai. E na ia le ngata ia i tātou. Ia tātou whaasoa atu whai. O le nau ta inga lava le nae le ngata i le tātou porkalame nei. Ia o nisi whai o tula. Tula toa o le atunu o le au mātutua. Ma manu pea i lo tātou atunu o ma ana mea sina. Le anga o tātou tofi. Awane o tātou meleina. Ina nei polonga tupulanga amuri. E toi tau wa ili po o amea ia. Ina o tātou whatamala. E apo puti puti. Ma tāo whi mau. O le tātou whale mua la le nā. Se a mai i eisau tō whinangalo. Tātou whelafolafoa i ai, whaasoa i ai. Ia ma whewā i ai le tātou ato. Ia ina ia manino le le i tātou. Ma ia awani tō e tau su e ina i le lumanai. Whenā tangia mai i lea upu ua tā ua lea toa ngā whale o le whare ula. Ioi. O pia o na amatu se mau fo ia le tātou porkalame. O na e ano anoa i a whale. O le isi a whale masani o na o na ho o iei lau tala. Tonu o sila fia uma. E taipei o le whale le na tā ua e whapea na whai i whaleata. Le whale na o le tama o Samoa. Na whai i le mena le mali ai. Ia le lai mafua i le upu le na. Ua si i le whale wa Samoa i le maunga. Ai
E pei o le mafuanga o le ingoa le tūmalo fale ata. Na maua mai le whaingo le fale lea. Pia lau na watu se whamatalanga i le temi o mawai. O nisi fo o fio anga o le tātou tunu. Na maua o la tū ingoa. O no fale ia. O le mafuanga o le ingoa fale ata whapea. Waru le whaiwa tau le lea. Se isa ili mai sina whaalau ini a wāre ngā ruenga. Whitai tunga o Samoa mo le wharewhao le ainga. Paha o tia o ngā ruenga o le mauta. Ia wa mautai le anu o le whaiwa. E male le lele i lunga le waai mai le tūlanga o le mauta. E na whetala no hai leo le au whaiwa. E se le ata mamao mai o le taoto o le whale. Le anga lama le whale e ata mamao i le tilo tilo atu. Whai mai le tala whale ata o inai mau ai le ngō whale ata. O le ata mamao ma le mānei o le waai mai i le tūlanga o le mauta o le ia e pita iani. E le i tau le manatu i le whale le nā. E mo i alana si i le whale i runga o le mauma. O sui le kūranga ua kuai. Sui i lanto ua ave i ai le wha mua ma fōa i e le whale. A le ua maua i le ngoa. O ta oto ai i lau i le ele. Whale ata. Se tūlanga vai lava pena. Le tau ave atu ai se langona. Ia. O le tali leo o mua mai o le sunga ia A Le Fai'oa ula na mafua mai tō whinga i Manuia. Fai'oa ula tau waitu ma tau tangata. Ia. Ia. Lewa amata mea maia e nafa. Ia tu sai o le tātou Fai'oa amata inai le tātou porkani. Tātou nu le tūlai Fetu. Ia. Whaafonga mai e seisi nei o whaafefianga o le a mori atu mo lautou whita whaafongfong. Susu ele tusi, ba faita wile tala, maile a matanga, e o ole unga, e mawai malamba, fai ai leo le tala. Manatu ile fata oto, e ule utu poto, ilo ulava mata, e lilo se lele o se tusi se ata, wilo na fa.
minu te ai nei litu lai fitu. Puni ala waa. Ma le whawhiwhianga e pe ona mamoli atu. Whanawhango fia i fo i uto whina ngalo i le ni vaenga o le tātou whisanga inga i le porkalame le sa Afiafi Le Fai'oa i le au nanga si ufonga le taia fau. Whawhitai atu i pa ia fo i o le tātou o mafuta i le Suasua mai fo i le tātou whasoa. Mea o le tātou anganu. O le o tātou anga inga i atu i whale ia o lo tātou tunu e whae ngoa ina. Ia o le mea o lo fia maua. O le afuanga, mafuanga o le ngoa, ia ma le taunu unga fo i o whale. E pei ona a mata mea mai ia, le sunga ia LNF. Ia, o i tonu e ma e afua mai e le whale ula. Leo toi pō marei tala o le babau o le tātou tunu, o le tātou history la. E le ni tala whawhangongo. E na nei whapea ane nisi. Wana o ni whangongo e mena whawhatu e tua ai tona pō mamai, whamaalia e fōia. La tau e vanga. Le ai. E te tau ai so se Samoa na mita i tala ia o lo nā tunu. Tai pei fo le atunu o Atenai, Greece, i nei ona pō. I o lātou tala whi o le mamau. I le mau atua sa iai o le atua o sos. Te whapena whi tātou. E whi tātou. Ia ai o lo mita i whi ale nā atunu. Ma lātou voi pine wha mau o langi soi fua. E tali tonu ai pea. O mea moni na tutupu. Whapena whi lan tātou. Ai, a tonu e leo toi pōmale i le tala i le Samoa o le tui Manua i nāna pō. Sa usu atu i le teine o le tua masanga. Io na nonofo lea ma le teine o le nā whaaitu o le tātou motu i tū mua. Tamaitai o sina. Ona sauni leo le malanga le li o malalatea. Alu se iasi si on tua fine. Ioi. Wale o toi whaane nefu le Faafofoga'aga ma le silafia i le tala lea. Na matua i le fia tui Manua malana au fono o na tangata i na ua kolosi e malalatea o le tangata ese i la lantou waai. Tapo o le lau ele. Pea whaile alo fisa o le li. Nā sila fia tūlanga umana o iai. Aloe a maile avalai lungo le maunga sei. Whaile ava o le fono. Ia. So sani malosi sina wae alofa sion tuangane. E le malama i la mutu o le tamaloa. Whai mea o le awa e whi ai uma mea o le nā awa. O lau o le la o le awa, o ata o le awa. Ia e na ngase lava. Ma ia tutui maunua maun tangata ua whaafuaka mai e kamare awa a kua o ria i maa. Sau lea tongi iai. Ia koe kuri fo iskama o le manatua. Ina ioti. Ioi. Alu le vailali. Mai ala ye se fongo le ava, fai fongo le ava. Oi a pingi pi runners fo i fi ai. E te so sani volta mai tai se un tuangani. Ne anga oi ai fi ai. E fele lei. Yo. Na fai lava. Na hi wa na ngase le tu Manua. O inala na sui ai le loto le tamaitai. Wa le toi fia fai tane i stangata si Samoa. O le whanua no tele la o le tui Manua. Ina o le ata pena le malanga a malala tea e toi foi i upolu. Alu watu ai malona tua fino sina. Na mafu ai o na mamulu o na mea taungata. O ana mea sina. O lea.
o le teita fola, o le whare ula. Maisi mea. E pia la o ila, langa le tuli loa po le ale whare ula. O mea e taungata e wha maua lunga i le tui manua. O mea sina le tui o le nā motu o le atu Samoa. Ai oi. Le a ua mamuru. Whai ma le talasina sau na alu. A le lea atu ni puao maniao le langi. Ai to ulu. O e leo ni ao na o uloi mata na ua malingi talu lo ua lofa i ato. Iwa ngā ngi upu. Wale ai ni o na mea lololo mani ano ngase. Wa na o ni atingi upu i le whaalongo le tamaita o sina. Ia, wale fia whaalongo iai. Ioi. Ia, o nisi tali na tau mawhai mai Ioi, peo o le tau fofola mai nisi vaenga. Ai o le aunga tonu le o lo mana i le feseli. Whawhitai ai le amai o le upu o le nauna ai atu i le a o na veape lea ia. E le o le mea tonu ale o le mana i le tultulo i le feseli. Po wingo fale, ngō fale o lo tātou tunu. Wa ni tala ina ia manino le lei, ma sila fia, i fetaui lo na whaonga ina. Whawhilo ia tu toni soa e malelangi Asiata, tāra whalama, wape foi Frank Taula Papa. Ia, e pe o tūlanga nā wae, o mea nā o le whare ula lea. E pe o na o ni nai whaala ninga ua iai le nei vai tau. E le whare ula tau aitu, ma le whare ula tau tangata. A le whare ula tau tino ai o le tui manua. O ana mea sina. Na tui upolu. Lele ua mawai ngō le awhio anga o whare ula, e le tua masanga. Le anga ina, whaasino manga o malala tea. Malona tua fino sina. Ia, o le whare ula nga. Al watu ma le teita fola, o le teita fola. O le alo o le sami. I le ngata i whali. Pia lao no tau tangai mai i le ata le nae e tu atu o lo no fuanga nei. Ia, e whai mai o ina. Ia, ua tui lei le tailo loto. Ia ana. Ai teita fola le tua masanga. O le teita fola. E fola i fi ngota mata mau a inga o le sami. Sea, vanga, kui, alu. O le fole, o le funga, o le mea whapena. Teita fola e mauai. Ia ese. Mea lofa le tui manua. Wana mai leia whatamatane. Ina ia toe ngau mai le loto le tamaitai sina. E pita iane. Wa ingo le anga whaia i singa. O mo kua koko mau alunga le whaau le olea a tui manua. Ia e pitai. Ia ua mama le whaamamanga o le toto o le ino sina. I le sauai si o na tuangane. O mano, e iei le tama e ngo ia lili o le langi. Malona tua fine, le tama lea e whapea na usunga whai whale a lili, ma nofo i sa talo. Ma whawailo na whale e nofo ai e mafua ile ngo o le matoi tumalo vai o whale a lili. Ia whawhitai o nei tātou tala noa mano i whiafo i mano i meo whale. Ai sao. E ile vai whapea na ilu tumalo. Are vai aso len te atu nei na tala noa ina i me tau vai. Ai whawhitai Suasua ni mai. Ai leo se ua na ia ngā whawhitai whamuna tu mai. Ioi. Ia. O le tūlanga nai le mena mawai le ngō le whare ula. Ioi, o le whale la lea. O
o le fale mana tua fo i le talai le whanau o le tui manua le na o e mai ni furu ula o le senga mai le tui fiti. E le io o se mea i manua. Le mafua i vo i lisi upu le ua maua ula futi futi. Ia ona whaulo le o le fale tō i ai mea sina le li. Ai whau i le ula. Le winga le nā o le upu. Ai na si i uma. Mo moli e le au. A ngā i uporu. Ia, ona o le vale alofa. Sel fin Samoa, ma loze voina o la ofisili a faiwa ave le fale ula i tumua. O ko iai se fale ula i manua, le ai. E leo to iai se fale ula i manua. La wei tua masanga. Ai pei ona ua liliua ne loa, na o faala ninga ua tu iai. A o le fale ai o le mea ingo o le tino o le fale. Le fa pena mo moli e au o le savili mo le sami. No na so e ta sa wali tangata. Io e a wale to e ye se fale ula i manua. O na o fala ninga nai fa manantu mai e nisi fo o tato o mafuta. Le nai fa langi ai le fale ula tau aitu. Ma le fale ula tau tangata. Ia ele ai e a fai ele tonu ula o fa so atu. Ia se isa saa mai lo sila fia seti. Se warka fia fia. Ia warka fia mea le se o tātua tunu. O tau mawhai atu le al tātua por kalame. Ai a mai ia se mea moni o ia te oi. Ia ona mawai fo leo se matou a le sona. Ia o le tau mawhai atu le ngang wha alala seki. Ai ua maualunga le nā upu ai la fo mai. Ai whaafetai mo le tau pepeloina. Ia e fisosoani mai la. Ue te lima uu whapena uso. E whaasoa mai tātou. Maua whaatasi le sila fia le nai ate oi. Ia ona le toi tau su e ai leo ni mea moni alo tātou atunu. Pe a whai e te whina ngaro mari e iai. O le ua sifuru ma le walu minute te ai nei le tūla e fitu. Ia. La tūle le tātou peselea. Ia, ona a o le tātou whale la lea o le aso o i tātou le tātou pesele. Ia, o le a lea whale ta o le apisa. Ioi, o le a lea whale ua whaingoina o le apisa. Ia, masi whaatalitali ai, ia le sosani mai o le uso ia seki. Le o le so na fai fo le uso Amelia na vai ai mane lan tau fai mai ia e pia o vai nga e al tato porca la metato te fe fa so ai e me o la tato mana tua foi se e tala ese lo tato tunu e tala lasi lo tato tunu o le mane ia ma le mantongo fio le mea o le lua tolu fa ni tala ese e un tato fa so ale ia ma o tato va ai po fea le tala e mautuo na langi soifua o lo iai. Na avelo le e o le tatu whataua. E mana ia le whasoa mai o se tūlanga foi o lo e sila fia seki. Ia, a o uina e foi mātou. E o le nai mana ia a media le tau mwhai le uso ia seki. Ia la tatu pese leo. Ia, e whatatare foi le whinangaru malio seki e whasoa mai. Ia ma se tau mawhai mai foi po le ale fale ta o le apisa. Ia, usi mai whaafonga le tātou pesele.
ile ututupe o le faiga sila sila nele tauti anga wale ato atupe ile fana o ia wewa mali ni utoa mga usia upe maotawa uatu lolo loto oto talo faela ufue wasolo Wanga pepe mayo aina e au matatao walang aila wala foia ne ilu ibalae uwafulia fo ile tulu ibai uwamalipela utuibe ebe lata lipesa fa apelepele lo use uwalelea walilo atuile bao uwalea
45 minute te ai nei li tu la fitu o lo tātou iei pēa i le whasolonga o le tātou porkalame o le Safi A Le Fai'oa. Toi whawhewhilai whatalo whātu nisi wha o le atunu toa mafuta mai, maua mai le tātou porkalame i le nei aso aso lua suma le whao au ke topa, lua whelua sifuru le lua. Ia o le se amatu mo mua se whamawhanawhananga fo i le uso i a whono, whawhtai le tūlanga e pe ona iai. Ai e whamalu rua tu foi pēa whai ua pa o papa foi ma watu se nganga e whitau i alo tau ma whai mai ma e whasoa mai o a whaina lo manatu o a whaina ulangona i lo uwa ai ma le whanoa i suinga ua ei whawhianga e lo tātua tunu ai maise o i tonu ana o mantu amataina au siva na tau le au whawhiwhia le malo. O ta vai atu la pe ua ofi atu i to tonu mea isi atunu. E monia ua kere vavele sawa o le swinga o le siva lo tatu atunu i tupulang fau yaso nei. Ai ia le matanga luenga lea. Malana au whawhiwhia. E le manatu. Leanga o matou o le whaavaele na o mātou tapena i lau whawhiwhia lea. A o mātou se siva i tutono le atunu. E na o mea lama whaasamo moni. A amako woro i whawhoi travel. E le aila, e mau ki compete ma pit whatahiti ma i le sawa o le siva. Leanga a whai maali a kula le siva ka kou i au kafa o le siva tahiti ma le siva kuka aile. Ai fe ei mai maori maola kou maka koe ako uru mai whafo vane lau whawhiwhia le au whafonfonga. O le mea monia e siau Samoa malana au whawhiwhia i pākua o le audience. O i nganga mako sui ale tempo o le siva. Ai asi siva lo i lau ele elo le atunu. Ma kaulia leo ako palangi fia sila, fia mai moa, fia pu e mai mea monia Samoa. O le mea ngaza mako iai. E whanua noa le vai atu iai. Ia, ai pia on avisi talo sanga a whai o whaafonga mai le whainga malo fau. O le isi le me te taua na awane i pui titi e le sila. Me se ai e si awo le minister ni o turis. Toi sulsulu. Whamore moro tapa fua i lau fionga. Awal tuhu la fo i eta mai te whaina o la tau. O i la tau fo o te ita ia le porkalame lea. Ia o tupulanga fau foi. Ia ai whaftai fono. Ele i o tātou awhela fulofa ingai whapena. Whamarurua tuwai pēa whai ua. Tēnā le whena ngalo is whamatalanga. Ai whaftai seki. I lau. Nei a whai e pa o papa fo i lau whafonga mai. Lau tali na awe il tangata na vesili mai. Po o toi ai se whale ula i Manua. O la ule ai le na ule e atuai. O le tino munia o le whale. A le lawa e tau mawhai mai. Ona o whaala ninga ma me mamaluai. O le nae pi e wha. Leanga naita e ke pasi yange i le me ka o whare ula. O lona winga. O le no fuanga sa tu o le whare ula. Le nala o iai le li o sa le na o le fono a li ima tula toa foi ma le awa au to oi. Ia la to te li poina tūlanga ia. Ai o le mea ai ingo o le whale. Le ana mafuai. Le anga o lo wha mau fuitala anga o lo tau motu. Le mafuai ona o unga ngana au ia. Ona o tala anga na ma mea tustusia. E le o to iei se whale ula i manu. O le whale ula la e le o ko iei se o le whale na. Falling o le whale. Le anga sa teua i na mea sina le tui manua. Na mafuai na o i tūmua. Le na ave le au matangi ma le au pēu. Mafuai fo ona maua ingo nisi o suafa matai le na fo i tū o le whale tua masanga. Na e iai le suafa au matangi. Ina whionga marie.
no le whale le na. Ia ai, mō le tau pepelo ino le tātou porkalame seki. Ia o le nea e fitu e whangatonu a si au whai atu i le tino le mengo o le whale na whau. Le mengo o le whale. Ai a whai o lo iai pea, ma taulangi pea, ona o ni paia whapena. Ia, ai, o lona winga ua na o le tūlanga o le whale o lo o whaamamalu pea. E whai e tūlanga whale anga nuuna, maanga mamalu, a loto mō tu sā o Manua, seki. E whaftai. O le tātou whale lona lua, o le apisa. Ia, e pe o le ua māua mai ana kose, ia, ma se isi foi ua le māua atu, ia. Malo, ia, le ua iei ua mai la au alapi, Arafat Hussein, ia. Whaftai, Frank Taula Papa, ia. O le a folau po le whale utupoto, e a vei le upule nā o le whale apisa. Ai le a vea i se tufunga whai whareo, po se tufunga te tau, po se tufunga whai whalsa. E peua whaasafua fo i whapena, i whape fo le uso ia surfing, malo whaftai. Ai mo le fina ngalo au Frank. Ioe, e pe ua ave fo ia lea pisai i ngā luenga ngai whapena e mise o ni ngā luenga te tele whalesa, whalea onga. Ioe, ia ane mea ana sa wai. Ia se tātou ane ala i le mafuaanga na mawai le upu. Wa a tātou vai na le upu, o le api, ma le sā. E se hau tau e o le apisa. Matau lia fo e le upu whapea alo tātou tunu o le api. Ioi. Malanga atu se au whawhiwhia le au kōngi seki fo e tali api o lona winga. E tofuru e inga malala kōkanga ka e whaka ele. Mawhawhanga ia ngoi poko rore ka ar kōngi seki. E ko fia ka wapi ari, ko fa, ia pe toru fo, pe a to tere na waia, se au kōni seti. Nā lai maua mai le upuli na o le api. O tangata ua a watu e tausi e loutou ainga, ia ina o sina taimi. E leo ni tangata o le ano nofo mawai. Ai tā ua le afe ma wha o ngā le whale no nofo ai. O le api. Ia po se fono fo. Le ua tali malo lo tātou nu nei ia i se fono. Ia na whapele o le a tali api o lona winga. Mai ia tātou malo e no nofo ai ni. O le opurana o le api. Ai ala ona wha ingo le whale o le a nofo ai le tufunga whauwhale malana au tufunga. Ma tu ulo ia le upurana o le saa. Ona o le anga nuu. E sā seisi e tofu i tonu o le whale o le anofo ai. O le whaiva lea o lo mātou a inga, sio a inga i sanapu. E hifo i vai tau no mia i ngā luenga ia. O le mātou ngā luenga a lo mātou a inga sa whianga i ma le whainga o le mauta talimalo o le awhionga i le tama taua ana, tuia ana i le vaitau le ni. Le wa avea maao lo tātou malo i le ni vaitau. O le whainga o lona maota i matanofo. E pau a tangata e tanga i te tono o le whale le nā. O le aua luma le ainga. Ai le o taimi umafoi. O le aua luma le au a inga o tui maleli whano. E o atu e whaia matu me ai. Au la kou e kong. A watu se whai lau po se tau mawhatanga le ngai o tupu ma le au tufunga. E ngā ka le solo aku ngā ku aku lore ngi kengi o le aua luma teine mo i a le ainga. E sa se ngofo kange i kokongu. Ewe.
o le whainga le nā ainga. O le ngā luenga o le mauta o tafua i a le pata. Sa whapena vo. Le mauta lai tū mai nei. O le mātu ainga, o lo uncle sa whaia. E nā o ta mai tai o au ainga i tu tono o le mauta lena. E sa se no fotane, e o se kama. E le ma fai fo i se vanga nā o se awa le tufunga ia malana o tufunga. Kwa fai le kongui. Ao e ia fale fa apitoa e feilo. E iei taimi a nga ia tuai toi ina e tala noa ma le tufunga lava ia wana o le tufunga. Le fai atula utala i le mauta o tui male li whanu i matanofo. Tūna manga sa whatino ai. Ao le taimi la ua manawa ua poto la utufunga ki tono la tua pisa. E le to e solia e seis. E sa. Ia. Ona ua paua o mena whawhatu mai e o tātou tua ai taimi o mawai. E o mai e ona pōnei. E te taua ona whataua. Ai ona o aso nei. Ua pei ua wha kon kalate uma na whainga o ngā ruenga. Ia, o te leo malama fo i wai o loo ia le ata mai wha atisi nai whi ngā whale o lo tātu o tunu isi o mātu ai, ngā masi o mātu nuu i sanapu. Ia ua te leto e wha alongo atu o pā o tia ia whausanga o ia ngā ruenga. E pe ua li liu wā lo tātu o tunu ia i whale pālangi. Ai e foi ni maota e whapeo maota tari malo. Ia wana o whausanga whale whaua i ona poni. E ia ua lewa ma au tausanga taru le nā swinga whau o whale ten malo o tātou tunu. Ia e pe ia ua whaatoto na ia tua ia na i whale mātang o fie nā o lo tātou tunu. Mau māua ina i nimo atu le nā ata mai whaatufunganga o whaunga whale o lo tātou tunu. Paua whale o lo manatua na pā o tia e sio mātou au ainga mala au tufunga mai sa anapu. Na fo i mai sia mani le whainga o le whale o le tūrisi sia mani. O le toi a ngai le toi li pēa le whale sa whaia e tufunga sa anapu. I le atunu o Japani. Peo i nā le ngā luenga mōli a le whatarangi a moe ma le whawhao le ainga i te tono o le mātonu. Ia o le whatarangi a lau whale tongi pau. Ia manai tama o se o mātonu ma lo mātou ainga. A lo tū mau pia. Le ata mai wha atisi nā i se o mātou ainga ma. O le tausanga e Afiafi se lau fitisfuru na malanga mai ele nu o sa fune i sa vai e momori mai le whale tulu i kao. O le tanga lo susu i mā lo tū mua. Ma whatu renga e. Ma wha e le suafa o tanga lo susu i le tama o lo mātou ainga. I le tamā o lo mātou ainga. O le mea lea sa fesili atu ai i le whale ula. Ono sa o fesili le ainga. Ia le ota taule le a usu mai po o iai pea se tanga lo susu malona whale sa fune sa vai. Ai sau noa mai ua le o ko iai se mea i sa fune o lo iai pea i a kou i mā lo tū mua, mā lo tū mau, ma whatu renga e. Ia, mā lo whaftai a Selfin. A tonu ele awa o le tala ia le suafatanga loa. Ia tulou a o le apa ia fo ia suafa mawalulunga o lo tātu o tunuu. Ia ona o lea ua langa mai finangalo. Ai mana tua fo i Selfin. O lisi le mea e le atu manua na tuu i le motu i salafai. O le suafatanga loa.
ina ua fia whaia mā i le tanga loa langi i le tamaitai o le itua sau. Io ina i sala whai. Le nā lana na whai e le tonga fiti a fune whi ai. Le whai no whaamtalaina le tala le nā i stasi whai o tātou porkalame. Io anu atu le au moenga tanga loa langi mau na tangatai sala whai le tamaitai o sina. Ia na le leia le amatanga. Ai no o whaalongo mai e fune whi ai o le toa o le itu o tani. Ua to ia lau ele o le moto sala whai la au moenga i sasai. Nā lana mā whau poto ai la fune whi ai. O kukuri lo ia yang kula whale. Ia whatala noa le tamaitai. Moli ane. Ele iwa ai le tamaitai a fune whi ai. Au mo kwai se e kia re ka mai ka i le leo upu ana atu la whale o fune whi ai. Na te ia le ai pe ia o le wakala ngoa i ar ka mai ka i a fune whi ai i kama ia fungi whi ainga kukuri o. A ke ia le ua pe wa ingo ka mai ka ia kangaloa alangi. Nei loa le tangaloa alangi wa ia le me o tupu. Na whai loa le o tangaloa alangi i kula whale o fungi whi ai. Ari ie o mai o e whai le alofa mai. O usau mamaua. Ko mai singa e whai mo ma ua ba. O kua whapea kurofi o wale lei ua i whireri. O mai lai o i whai ei. Baku singa ma oe. Ai kuurikanga loa ingi. Ma fuangala nā o le atitanga loa i sala whai mo tūmua. O le nau te leo. O le li o tanga loa langi i fuala au mai sala whai si ko whiki ai longa ko viki sifun mareiwa. Heo. Ala ua mamulu i ale mea sina o le suafataua. Ia o le urua i tanga loa na i sisifo. Tanga loa fone whi ai. Ia ma tūlanga na tofi ai tofinga. Ia pe on silfia. Ai mo le tūlanga la le na i le whailo inga silfin ma le fianga fo ia le ota taule le au sumai. Ia e le e whae te le tātou porkalame so na tautarangia ia vaenga. Le anga e talalasi fo ilo tātou tunu. Ia e meise o mea sina a inga. Ia a whai olo i aile tanga lo susu i malo tu mau ma whaturenga e. Ia e au fo i ona se te pena i ese research. Ia po o mlea ia le tūlanga o le tō wha fo i le fo i vaenga i le atitanga loa i se la whai. Ia o mafu ai ona ia ia vaenga. Ia ma tūlanga whapena ai pe o le tātou whale lona lua le nā. Ia o le apisa o le maota po le lawa e api ai le fionga le ngai o tupu. Ia ma le whale wha o lona ainga. Whale wha o le ainga sa le malama. Ia whawhelo in whatalo whātufu inisi o le tātou au mafuta i le ni vaenga o le aso ma le tutua whaauau o le siufonga le tai whau. E whatalo whātua i pāniani maunga o toenga. Ia whapefo i al tumaita i a Judy. Tusai o le mafuta mai. Fa mole pe tutusa a inga sad malama po a inga tufunga faufale ma le ingoa le talanuaina ma le amatele. Ia o le ale ingoa paniani se i whaamanatu mai. Le anga o le ae e pe sala lau solo ale a maingo fina ngalo o lo tātou e vai vanga foi ma le alfanga le ni Afiafi. Ia
o le ae tau mawhai e watu i eise, ia e pe e wha le o maua le le iatu po ai le ingoa le anga i ai le fina ngalo paniani se fisosani mai. Ia. Watu fwoi stato pese ala tato fale o lo sooi nei. A mai so fina ngalo le ale fale o wha ingoina o le laulau tū. O le ale fale wha ingoina o le laulau tū. Ia. Tato pese lea, ia, ona tato whaasoa i voi lea inisio tali o le a whai on fisosani mai.
Fonga ia Felice Mikaele. Ia masiana foi whaamawhanawhananga mō tātou loto i nei taimi. E ala i lana whaafianga. Ia, lea ua longo maua mai lau tō whaafonga. I nei taimi tō 10 minuta na tā lea o le tū lai malu. Ia i lea whaina pāniani. O tūlanga e whapena. Ai wale atumatangi le whenangalo. Moni le Frank. Mana tua foi. Ai le i mautū le le tō whinga o. Ale li ina ulua i tangaloa i lo tātou atunu. Malona whale tau lau niu. Sa pepese i tangata ina ua whai tō whinga le li i le tangaloa ma le tangaloa. Na amatai ina le hati i tangaloa. Ai moli ane ina ua mautū matūlanga tonu mea. Ona se e mai lo lea. I le ainga tawana. Ai nai moli. E o maila i le so. I waka ape solo ia. Ia a whaalangi ala ia. Ia le nā fo i tū o le tātou motu i tūmua. Ia o ina. A le amatanga ia. Ia tai pe ia o fofanga le tua le sa so na nunumi fo le mauku le. Ia ai o le fo ila ua mai le Suasua Frank le ia le fo ila ua tau fo na o inaia nisi fo o le tatou o mafuta le nei aso. O le ati tangaloa ia. I le taimi le nei ina ua mautu ma ta oto le tofinga. Ia ua na ina whalatai. Whaafitai Frank. O le e o te vai atupi tau le i sau se tali i le tatou fesili lona tolu po le ale whale tau le laulau tū. Ia, ai ele le iale tātou whewhasoa ele le iai ona o le tātou temi fo i e te tau ao na tau siusi iai o le whale tautu ele o se whale o le a tā ua o le whale tautu i aso uma o le soifuanga. Ele ai. Mai e so se whale vai o se Afiafi e mawhai o na mau popo i ai tūlanga o e ua mafua ai o na maua le ngō le whale tautu. So se mauta, so se lawa. E mawhai au na tau o le whale tautu. Ai o le whale tautu. Sila fia le leia lo tātou atunu. So se ainga o le atunu o Samoa. E maua e o lama iei. Le ase singa ni maliu mareuti. Ai meise a o ni matai o ni suafai longa o le ainga. O ni matua tausi. Ta mā tina mā tutua. Tu malo la se tamali. E tau te maua tonua i ai le tūlanga le nā e watu a wala mai isi nuu. O le upu whaaloalo la po le upu e maua lunga atu o le tūlanga le nā o le awala. Mo me o tanga. Ua nā o le siu lau niu lapa. Io na sa vali le ala ma fatu lou le langi. Io e. A umala ona fatino le o tanga po le awala a se Afiafi. E iai la se fale po se mauta po se lawa. E faasino iai ele a inga le tu wai le fale labi. Mapuatuia ele lawa lea. Tali mau mai ai. O le a momoli atu iai so tau mawhatanga. O le a lava la, so se awala e watu. E le, e tailo pa o iai se tu malo se li ta ua o se nuu po se li o se ainga. E nao tasi se awala pe
li tele. O isi foi awala. E pengar kai ko fa kai ko ko. Aioa. Ioi. E o foi o fai foi kengi a kula fanenga fewa I solo. Ia mala ko kamai le kio. Ia o fa ngale I telefoni ni yaso. O aso ia. E kamai le kio kamai le inkerfongi e mo e fo le kio. O pe o le fofongi la le tio ni vai tau. Ioi. Mo kauli ai foi kauli ma waki fa le loa. Io tau le vai ai foi tamai le tio fa pena e tai lua fa sima. Au kamai le kio langa e. Fewa I makamai e yaso ia. Ka mai are maliu ngā fea o ia. Ioi. Io le o ala e o ile awana lea. O le fai o le o tanga. Na o le siu lau niwa. Io na pepese lo le ilangi. A umala o na tali. Ua talia le o tanga. Io na fasino le e o le mauta po le lawa. Afifia leanga la o le whakiwai ngora ngū le tunu. E le alu e se tamali. E na tu la fale ala tau te whaia. Io e. E le alu e se tamali. A umala ona o talia le o tanga ma la wala. Io na fasino lo le. Ia. Ma puatuia. Mariwa kuia I le lawa po le mauka lea. Ia, o le a momoli atu ia isau. Io e. O le o tanga le fale lena. O le fale, o le mauta, po le lawa. E mapu iai. Tula toa e le ngata o le Afiafi le tu wai le fale lapi. A o tula fale foi o nisinu. Ia e o atu ma le e osi le taulanga, ia, e ala I o tanga, ia po awala. Pania ni mau maunga, fale na fua, au moenga, atu la fale po le ngoa le fale tautu, so ni mai wha mole ma lea matele. Ia, loto si au nuua, o le fale tautu e o iai na o matai o le nu. I taimi o maliu. Fale tautu, kai meo maliu loto. Ia o sia ufa ane nefu le na ili tātou whasoa, malo, whawhitai. Ia o le tutusa le fale le nai, te tau mawhai mai loto, ma le tūlanga e pe o na mai fo il whina ngalo pāniani. Ia ai o le ua toe 2 minute o na tā leo le tūlai walu. Ia watu tātou pese lea. Ai iei le fale e fia o iei se manatu o le tātou porkalame. Ai la fo atu pe ai lau tau fita whafonfonga. O le fale. O le fale no folawa uma fatu. E le o se fale ingoa e o le tātou o tunu. O tuso nai ma faufonga lava o lau tau au auna. O le fale lau o fa ingoa ina whapea. O le fale tuu. O le fale tuu. Ia. O tofu ata tau malangona e mai pe iei sau tau finangalo pe a whapea e televave ane le wane o ni manatu ni langona. Ia ai o le tātu le pese leo ina o tātonu le valu. Ia o na matu leo se manatu foi po se vai ngā le tātu porkalame. Ia i le tūlanga e peon tam whai mai pāniani e tena ne whai o se fsosani mō loto se aunua. Me va, me va, me va, me va, me va, me va la
me va la fiesta, la mano clara me va el cantar, me va el color, si es natural. Me va, me va, me va, me va, me va. Me van amigos sentar caminos, me va, me va. Soñar contigo, hacer caminos para cantar. Me va el amor de verdad. Now my friends, let me say, we can hear the music play. Dance with me, and once again, oh my love, be my friend. Me va, me va, me va, me va, me va. Me va la vida, me va la scelta, la chiradiar. Me va la fiesta, la mano clara, me va el cantar, me va el color, si es el natural. Me va, me va, me va, me va, me va. Me van amigos sentar caminos, me va, me va. Soñar contigo, hacer caminos para cantar. Me va el amor de verdad. Everywhere, every way, we can hear the music play. Dance with me, and once again, oh my love, be my friend. We can hear the music played. Dance with me, and once again, know my love, be my friend. Me va, me va, me va, me va, me va. Me va la vida, me va la scelta, la tiradiar. Me va la vista, la mano clara, me va el cantar. Me va el color, si es natural. Me va, me va, me va, me va, me va. Me van amigos sentar caminos, me va, me va. Soñar contigo, hacer caminos para cantar. Me va el amor de verdad. Me va, me va, me va, me va, me va. Me va la vida, me va la gente, la chiradiar. Me va la vista, la mano clara, me va. 5 minute te ainele July balu. Ia o le tama matua o le musika no tātou tunu o Samoa. Ia le nana Faafia atu I whatunga wha Mexico. Sunga ia whanana Jerome Cray. I le ni vaenga o le tātou porkalame o le A Le Fai'oa. O le whale tautū. E pe ona o le nā tonu ai maua mai paniani. Po le whale nā fuafua. Whai mai le whaimatala. O asoa na mua, ma teimi o tuanai. Si ona sai mai a se iu, mai atu le whinangalo Frank Taula Papa. O te leiloa pe te sila fiaina, le tangata sa whailana sefe panikeke le maketi I savalalo e ngoia asalele. Sa whailan ta mai piki apu sa whioa I mana tama. E sa o ai oe e whioa I ma ta mai le tio whalonglongo ai maliu. Ma o ai
o le to ino lo ainga e maua le whanamlame e tau le o mai le piki apulea ma le uta o mai loa whatau solo o le mena sa o lai le nava ia malo Frank o asalili o le tua ao si e li foi lo salapu sa no foi nai e li se fou ia lo la tu ainga ia o kamanga sa fai le mena sa fai foi lo na fale o loa i le mamau e se ama ma le ofisa o lau lua sa ia iaso ia e pi e lata i foi i le tu leo le ofisa o fatuanga le fale le ua mu sa ia le laina fale o loa le na ia e o ngā tonu o le makete ia le ofisa ia e si wha awau pēla le tātou talanuanga o le fale tautu e wha pēa o le nau ta inga o tula fale a se tamali ia e mise au tama te telepi o tama a inga o le mafu anga fo le na ia tātou wa ai ia i le tuia ana ia tuia ana tama le langi ia e se fulu ana usunga o se upu whaingofi e se fulu to lua ngongo fo muli a markinge mai konga o le lasi ane ngā le i sana masinga o se fulu a o le nau o tula fale a kamaia ina ia maua lunga pea ma tau malua lunga ina pea lo la tuwali patasi ai la malea ia tele pea o la tu tamau ainga wa e lo le lea kamanga o mea o fai poiponga pea fai e maua e la ua po la tau o le fale tau tūla o i ngai ngongo foi kamaia pe au e wha opuro la kori se au moenga lo la tori e pe o kamaia e mua e o e asale le awala o le fale la e api ai e tau o le fale tautu po le fale na fuafua o le mafua angaranga na maua ai le ngō le fale na fuafua o ie no foi kamaia o e wha opuro mea a le fuafua atu le au moenga lo la tori iwe ia ia po whaamariina i le whenangalo paniani ia me se fo o stasi fo o tato o mafuta e pe ona tau mo fai mai le fare tau tū ia e ta uai le maliu ia e pe o le tūlanga le na o le maua fo i su enga le tato por kalami e mi se o me sa tato maua le tato tunu o le fare tau tū aia po le fare na fuafua ia inai no fo e tūla fale a le ali o lo fou se au moenga a ngā i se tau pou ia po se au ngā whapae fo ia se fioanga ia o le ai mai pe fina ngalo nisi o le tātua tunu ia i le suafatanga loa langi ia ua tātua pasi mai mole nā o le ufa solo le tātua por kalame o le whare tuu tele ne mano noa ia fale fo i le yo ia le tātou fetala noa inga i le ni Afiafi e le manatu le tātou o fo inisio fale ia i se isi a tātou por kalame o lo o so o nei ai pe wo a maia se langona whapena si o tātou o ese te isi a nea nei lo fale ese mai nei fale na fau le ata mai fa atisi o tātou tufunga fau fale awai ese ale a inga tufunga ma o la tau fa tufunganga ia o le matua faiva ma le fale fa o le ainga sale malama o la tau a ia ngafa
ngafa. O la lātou ngā luenga, o le whainga o maota tari mālo, ia po maota nofo fōi o le atunu. Whale a tau soa, ia mawhale utupoto, a wholau. O le tufunga ia, o le ngafa ma le langi malo fie, ma le langi tau, ia o le sunga ia sua, ma le whale lua o le ainga sa sua. O la lātou la le nā ngafa po o lātou whaiwa. O le taina o pea ma malu o le atunu. Ia, ma le isi ainga tufunga wae. E wha ainga tufunga o lo tātou atunu. Tolu ainga tufunga tamatani. Ma le ainga tufunga tasi o tamaitai. Ia tono le isi nā tātou fesili. Si e mai a po le ngafa tau tamaitai e maua ai lana whaatufunganga. Ai pe o le tolu o autofunga li tamatani. O le autofunga tawa. O la tauna e ngafa ma le taina ma le whawina o waa o le atunu. Le nae whaalangi o le paia e le ainga si arfia ma le sarvaiolo. Ioi o ingoa e se ese na o whaatufunganga ma ai ngā tufunga o le atunu. Tolu ai ngā tufunga tamatani ma le ai ngā tufunga tasi o tamaitai. Ia, ma nei a fwoi ai maua mai se tasi o le tātou o mafuta. Ai, o le ngafa la i o le matua o whaiwa, i le whale whao le ainga san malama le tau ma whai mai ei pēni nisi fwoi o i ngā tufunga wai wha ai ngā tufunga o le atunu. Sengi, solofuti, moe, o ai marisi kasi i pēn. Nai mawai le upuna o le whale whao le ainga san malama. O la lātou lea ngā luenga, o le whai o whale o le atunu. Whai o lātou au. Sylvain Samoa, o le tufunga tamaitai o malama. Oi malama. O la lana ngā luenga e whai. O la le whaatufunganga o malama. Tamaitai o malama. Si whaalau tele mai wha mole mole, Sylvain ina ia manino le leilo fina ngalo. Ai o le whale la lea wa manatu tātou te whela whai, o le whale tuu. A mai alo fina ngalo pe, a mai ase tūlanga o e silofia e te whaawinga i nai. O le ala le nā na mawai, le nuu le nā o vai muli sa taua. O le mea le nā na mawai le vai le nā o mai o tausala. Ia. E le o manino le leipo fe aunga iai le manatu. Ia, ua o le ngei kako karangoa i whale. A lu koe sau le vai sa whai le la mai aso. Malo Frank, whaftai le taum whai mai. A le whale la le si i o tō whaafonga pē se a matu se vai ngā o le tātou porkalame. O le whale tuu. E le manatu o le tātou porkalame. E te taua i le tangata o na mao popo, lona whale apitanga. A manatu i mea o lo tutupu mai lo tātou tunu ule ni mai tau. Pi fōlinga mai ua le aise manatu mamafa o nisi foi o lo o i ai le lau manuia
I o lātou tangata ma o lātou whasinomanga ina ua ali mai mea o lo tuu i o lātou whare tuu. Malama le mafua ile ngoa ainga sale malama. O le langaina o pola, o le fale, lana mata whaioi. Malo whaftai. Ia. O le tufunga tu maita i o malama. Ia lea umawatu whaftai. Ma tangofia le fsosani mai. Whaftai Frank il whamanantu mai o solofuti. O le ai ngā tufunga nā o le tātou whaatufunganga o whaunga whale, sengi, o le ifi, moe, ma solofuti. Ia. O le vaenga la e pi ona tau mawhai vai atu i ailau tau porkalame. O le whale o lo o whaamamawhai ma whauwhaunga o le tātou porkalame. O tātou loto. Ma tau lia fo'i pe au tau o tātou tino e pe o le whale apitanga lea e o lo o a mai e tala le leia malana. Ai pe o tā ua e le tātou porkalame o tātou loto o le whale. O ina e mapuna mai ai mea lelei, e mapuna mai ai fo i mea wha lelei. Pe a lelei mea e tuu i tutono le whale lea o tātou loto. O le whale tuu i ai lau tō whā. O le whale tuu i ai le wha tautanga. O le whale tuu i ai langona lelei o so se tangata. Ina ia aua ne i solo ia pā o lo whale apitanga. Whale tangata lawa ia. Pen tapu e ese sengi o le whao a inga sale malama. E whaua whale o lilo mai awa. Ese sengi le matua Fetalai. Sina tau pi atu le nā ele mata upu matango fie. Ia. Malo. O ilo vol tātou menti pen. Awa le whau malo se manatu. Nanga e tala ese lo tātou atu nuu. Tala lasi Samoa ma o le nai Manuia. Lau whaasoa mai foi. Ia e awa o ina ai tātou e pauale vaenga tā ua. Ia pe a whai e ola hola ni langi soifua. Ia e te whaapupula ina mai si malama foi sia sulu o lo e tau whai e whaamumu mai ma whaapupula mai. Ia ai o tūlanga foi e peo na iai le tau whai ato tu porkalame. Ia ele o ise manatu e tai ina mai foi. Ia tūlanga o tāofi ai nisi. Le e pia o na mori mawina ma o ina i tātou i mea na talinga ma ngutu mai o tātou tamai i le amatanga. O le lololo a ma le susua o le fetu fai ma le whawhare tui o mea nei o tūla whale ma tangata o le atunu. O le lua koru kala e maua i se mea kasi. Ia, ai whawhitai, e Manuia foi la. Ia pe a mai se maninonga. Po whea la e oso mai e sengi le ta ua foi nisi tali tononga. Pe a whai o le whare whaalea. Ia, o le san malama. O le foi le o le whare wha o le ainga o sale malama. E whaua whale o lilo mai awa. E se sengi le matua Fetalai. O sengi la le matua Fetalai. Longa winga o le whai upu lea o le whare wha. Ai o ai la le matua o whaiwa. Pen wha mole se fisosani mai. Ai a whai whaaro longa e tele atu lava malama nei lo le isi to wha. Ok, Manuia. Frank taula papa. Wha mole malama pe iei lava. Pei lava e iai Malaysi e toa lima iai le ai ngā tufunga o Faufale o Samoa o Manufili. Ia,
le fo ila wa ali mai lea io a wa o le ai ngā tufunga lea o te tala noa tua iau ia o le ai ngā tufunga o aso mua le malama ma ngā kamanga e ko wha ia na mafua na ta ape ma aveale akor kanga la ko ia on olona maota na I whaleolo ma umalonga whaile e ka ape rol kamanga solo foki seng moe ia ma leifi ia e mana o le foi o maua mai ia tali tonunga e mau foi ia inisi o le tātou tunu ai e peo ina e mawhai foi ona whai so tāo fi whapea a whai o iai ni me whale tonu I le whale lea o lou lava loto e ia te oe ale langona e tuu ai tuu e se ai ai a matu ni mea lelei e tuu iai tu tonu o lou whale lea o lou lava loto e pe o le tūlanga le nā o le mātawina I mea o lo tutupu mai le tātua tunu e alofa foi na leo no tangata e wao ngā foi malo o le tātua tunu ai a whai o le tūlanga leo o lo iai le tapina ina o whale tuu o le tangata la mai wa tuu ese mea le lei ai wa na mea whale le lei a o lo tuu iai tono le whale lea o a whea e umai o a whea e umai ma toa maali ai be singa o lo I to tonu o le whale tuu lea e le manatu e le mawhai ona te ua e seisi le whale tuu o le isi o loa lo toi whale wana o oi e te ua lo whale le tuu iai lau tō wha le lei po lau wha au tautanga le lei io o le whale le nā o le ua mā whauwhauina e le tātou porkalame e whaai uiai le tātou talanoi na o whale o le ne yaso se I au lia foi se taimi o mua toe a mai nisi whale tātou te talanoai ai mō le whale ai tu I loloto a ua mausali ua na o mea le lei e tu iai e le muta lau au nanga ai sea e tu watu I fafo nisi mele lei ai toi ta pena le lo fale lea e tu iai nisi mele lei e toi ta pena ai nisi mele lei e tu fo I mo nisi mana tu fo o lo tatou soi fuanga nei e tātou te le ngā lulu e pito waa na mo I tātou mo o tātou whanau a mu ia se tangata e ngā lue mo se le linga o nisi io o lea e pei e maua I le tātou soifuanga wha Samoa le tū ma le anga lea a le leo na ta pena e le whale tuu o se tangata se mea le lei e tuu ai nisi tangata ua whai iai tele iai tala whawhatu iai ni tala whale tōnunga ina ia ta lepe ai me le lei o lo tuu I le whale lea io o le whale lalena e mafu ai o na le fiu le tangata o lo iai le whale tuu le leila e whau mea ia ta penatu le mea tuu ai nis tangata
mawaini ngā luenga ni stangata. Ina toi whai atu whai o lea. A o le mea lai mali e. O lea ua tuu whai lisi e tuu wai whai nisi. Toi whai a o tangata la ia na maua mua mai. Ma tangata ia pe fia lava. O i la tau ana e whaasau tau roina le tangata lea. Na iai le whale lea na tuu iai mea le lei. E ta pena ai ni mea le lei mo i la tau. E tuu wai i la tau. Mau ngā luenga i nisi. I umaya o ngā nisi, tau sue ni meo e ngā lulu e ai. A o le ale mea na tua i. O mea na ta pena e le tangata. E mautu ma le lei lona whale e tuu ai. Mea le lei. O le ale whale. O le loto. A o le mea lai, e pia o na whai atu, o isi nā tūlanga e o, iei mawhawhangua, o tā tūlama tangata. Le watu le leinga e mawai ngā luenga i no wa umamini a onga, po alawa koe ngā onga mangi, koe ngā profesa ngā mai manako. E ngā lurue, a o le whaasa taulonga la o le tangata na tuu le mea le lei e tuu ai la tau. E o mea e kei mirangi. O tau teu pe mawhai o na teu. Oi. O le whalene nā ua mawhawhawina le tātou porkalame se o tātou whasoa iai. Le mata watu le mātango fio le whaahali mai o tali tonunga ese e le whaatufunganga o whaunga whale. Le mafuanga o le o ingo le ainga sāre malama ma o lātu mutua whaiva. Ia, le fo ilae mātango fio fo le whaasoa mai o le teine o malama. E whaapea o le makua leo whaiva o le kengi o malama. Ia. O loo vaivainga i tama ainga. O tama ainga e le ni tupu o Samoa. Tuia ana, tuia tua. Tai whaiwha ia i mao. Moni. Leanga e le se upu lea tātou se tupu. Ai piu o tātou whaonga ina e ave e lo tātou whaaloalo ma tu māua lunga ai. Ia li i o lo tātou nu. Leanga e pei o le upu lana o le tui. Ia. I le tua ia whaapolinisia leanga e le na o tātou e le upu. Ia. E pei e ave whapena. Se vanga nā ia la ia. Ia le mālo tonga. Na sausau a le tui tonga i o na pō umamai. Ai ina ua o iai le malama o wha Europa. Ia o na li ua lo leo le pule anga o le atunu ule na. Ia i lalo pule anga whatupu. Ai pei o tātou wali ina. O tātou tui. Ia. Ai pei ua mapuna mai loa le i loa e o tātou tangata. O mea e ave i eile wha aloa loa isi atunu. Ne tau ai mawai le upu le nā o le tupu. Ai whaaftai pen. E langolango ina fo i le tātou porkalame lo whinangalo. Pāniani mau maunga o tenga. Whale tāpua inga. Whale sā. Malo. Ia atono o le ahoa, ia le tātou whaasoa i nā fo i whale. Ia i se taimi o mua. Pira sila, lo loto e le ale le lei, whaatusa o le whale o le atua, po le ola whakerisiano, whaaftai, i oe. Ai pewa o whaunga ina ia upu ia e lua. O le whale mo tātou loto. O ani mea o i te tono o tā, o mea nā tātou te tuua i te tono o tātou loto. O tātou mawhauwhaunga lava. E le lei ai me tuu i te tono o tātou loto, ma mea e mai whawha o tātou loto. Tātou te whetu tu na i la muni au. E tu ese mea whaalelele. Ai tuu i mau, ma tā mau te tono at ni mea lele. E pēla o le nā. Na whawhatu atu nisi mea. Tu waini tangata e mau pi tanga ina ia whateiteinga
Ia, po ni whaala po putonga. Ia, mawai ni ngā luenga pia whai o ni tau mawhainga e atia e ai, ia ni ngā luenga e mawai Manuia whaale lalo langi nei. Ia, ai a tuu fo ila i ni Manuia whaale langi, whaale anganga. Ia, e le tau e ese ai la ia, le atina engo e kalesia i lo tātua tunu. Ia, ma le atina engo e kalesia i le ni tunu. Ioi. E whaisi whainga tā o le atina engo e kalesia i le ni tunu. Ia whapena fo i tunu ese o lo i o tātua tangata. Ai tau mawhai e whaatutune e kalesia. Ia Wi-Fi la o le tapena o mea umai na ia aloa ia i tutonu o le stete po se lau mua o lo fia whaatua se kalesia. Ia a mao popo la ma mautu ma mea. On sa ili le on sa whai whiau. Ioi. A maua la le whai whiau. O Manuia. E le ngata e Manuia tangata ua tapena mai e lena na mai tūlanga tau mawhai ma le tau mawhai ati ae. Sa tō ilo na loto e whawhatu ai ma whatu ai se e kalesia. Le ua maua tangata e whaatino ina ma wha tangata ina le kalesia. Ua maua fo i ma le whaiwhiau. Maua Manuia i tua umai lua. Maua le kalesia ngā lue e le whaiwhiau sa i umaile a onga tau su e se au lotu e whaonga e longa poko whawhaiwhiau. E renga teile, ua maua Manuia whaale langi, ina ua maua le kalesia e lo lotu ai e tangata. A o le tangata ia o lo iai le whale tōu lelei. E le muta ina. E toi atia e fo isi. Yo le mea ane tasi. Tu watu i mawai se whaiwhi au e mawai sana ngā duenga. Ni e kalesia o ina. Ia. Ai pe o le maua la le tūlanga lena. O i la tau ia na tapena e le sa iai le whare tōu lena. Le o tōu iai le whatau tainga. A le whanga au i o i kangakanga. Ngai e le whare tōu lena. Na le Manuia na mai lo lotu. Sau le whaiwhi au ai umai le au. Sau roi e roi. Ia le ai whanga le au. E pe o winga na. E le ngata fo i lai lotu i whale kali. Ia to tonu fo i o au ainga o lo tupo i fo i tūlanga le. Ia. Fo i mali tātou porkalamis tātou nisi vai ba nga tatu te fela foi ia pe umal tatu pesela o te tali malo i taimi umau au whai ngā malanga Fetailo ua feolo umo tu peleile anganga A tonu ua e whaalongo ine a ave atu o tala O pule ono i sala whai e whai lea ma o mitanga O le upu a mali e tua i unga o le sa le matango fiele tatia mai ona tu maunga e la foi ona tata i lunga olona samiti ata maona lima ma fola fa velo ai so tangata Faafofio mai loa i salafa Ai, ona fale tali
whalu lona ea e mo o mia lava e tangata e moli mau I le o la fia fia I lona sio manga se I e to foi na lelelei pona tau mafa e felanu lanua I lau tau singa I taimi umalava o pule na ali mawhai pule matua malosi o mea uma e whai le alofa ma le wha maoni o le tofa ma le utanga e wha malu malu saunga le mu e wha mua mua iai a e fiata whao fio mai loa I salafa ai o na whale tali malo le lei e te tofa ai o na lima lo whae tali sa paia loa fio mai Sabili mai loi le manu o lona tala whatai O beach whale fo I e te fili sa o loto ai Au mai lau malo I lo umotu e te tali tonu ai O te whaafia fia I mea uma e te whira ngalo ai A e tu ua lo umo tu mana tua I ta isala whai E se mai lava Samoa I le nei wasa E tau sa fia E lo fatu I so se tangata O a umea sina la uanga nu umala ungangana A ole atua o lo ufa vai o lo umalu a papa A e fiata whao fio mai loa I salafa Whale tali malo le lei e te tofa ai ona lima lo whae tali sa paia loa fio mai Whasa vili mai loi le manu o lona tala whatai Ia, mātango fianga au pesu whiroi. Ia awa fo I le nei vaenga o le tātou māwhitanga. I le waunanga le siuwhanga le tāia fo mara tātou porkalami o le A Le Fai'oa. Le toi 20 minute o le tāne o le tūlai ipa. Ia, e le I titi fo I le ngangai toi whawhei loa I nisi fo I o le tātou tunu futa ma ia o māwhitamai a le ngatai lea. Ia o le lango mai ia au foi ma au me mai o le tātou ainga fe Suasua ai ia tātou porkalame o le anganu I le nei aso e toi whawhelo ia tupea I le ngang whaaloalo tālo whalapa ma lolso I fo Manuia Matthew Tumapu e tasi lama le senga na loo peolo Nai ia moa I lona maota o le matua Fetalaiga. Malo, whawhitai le whaamanatu mai fo ia mahenga. Malo, whawhitai frange tu sai fo I o le whenangalo whaalia
E le upu le Fai'oa i se tala le tātou porkalame o na antono o se tamwhainga mori atu le nei pō le tātou. E pei o loo tau mawhai e Suasua ni atu, whaamanatu atu, ia whaiva foi ma tā whai oi o tufunga ese o lo tātou o tunu. E pe e tasi le tangata le tau mawhai mai i le tufunga ai ngā tufunga whaatamaitai. Le tā ua ai o malama le tufunga tamaitai. Ia e mau e se ala tunu whaaftai le foi whaamanatu. Au le ai ngā tufunga tamaitai o loo ta tele mai lava na muase i ho o mai nei ona po. O le whaatufunganga le matua ma le au se papa. Ilo lātou ngafa po lātou whaiva langa. O so se tūlanga lava e o iai lo lātou tau mawhai awa oa e wha o ina i tonu o maota malawa ma ainga. Ina ia awani mativa le ainga i papa lau fala o fala lili. Ia whapea mani malo po le tonga. Ainga tufunga nā o tamaitai. Ai pe o le upulana no whaonga ina o le ngafa. Ai o le nganga whatu leo tātou tangata o tau sini fo iai. Le o mafuai o na te ia ua whatu ane malesi opu. E tau whaatutusa ane male ngafa. A tonu o Silvia. E le ngatala e pe tau whaatutusa i le temi o mabai. A o le temi lale nei. E le ai. Ua peia o le tala i le alapi malana kamela. Ua tau le langona ai mai lo tātua tunu e sāu noa ma Fetalaiga mai ai le upulea. Ia. O le upu, o le nafa. Na o wola o te le aiaina lou soifua mai. Ai na o wola ne au ia. E tasi lava le upu. O le ngafa. E o lama i tu tonu o lo tātou tuspa ia. O le ngafa. Io e. O le ane mea leo ia i te mele nei. O le ngā ai nu nafa. E pisa ina a matau na la langa mai upu ia. Le upu faula o le nafa i tu tonu o a onga la tātou tunu. A watu maloa tule na amata. O na ule tā ua le suafa. Ai fai mai la le wha amana mala maina. Nafa ngafa. O nafa e ave i whaiva alofi a ao tamaitai. O alava la tu matawhai o i whai. E o i le whale lalanga. O le nafa le nao le tamaitai. A oisia e o i whai a. Ma whaamwai o a inga. Whiusua inga e mawaia. E tū mau e pe ale wha o ngā ina o le ngā a wha a ngawha. Whaasolo mai lava. Ua nimua tuale ngawha ngā a wha a ua saulava o le nafa. O le ngā luenga wha tu stala ma lau wha sala lau al tātou tunu. Ua le ai lava se ngawha. Nafa. E mā nei ala. Ai amai se wha amara malamanga. Pe ua namu leanga e ale ngawha ngā amaka mai e kako kua. Ngā whaku mai e ka māma ngā amaka ngā whatua le ngā ngana. Le ngā awha a. Aisia. Walango ia. Vane le whaafonga anga le atunu. E mana ia le whaapula mai. Ane. Pe a whai ua iei se si whaatoa whala inga ale ofisa wa onga o lo tātou.
Ai me sa lau yung la wari e uka ring viske. Leanga na amata mai e leisi tamali o le tātua tunu. Ai lea o ngala le tau manatu e ta ina tō mātou langona na mātou feola mai fai tau tuspa i o le ngafa. Nai amata mai e arwhenga inga fau. Il tusi a mātai o. O le ngafa oi. Ngafa e maua Yesu. Ili whapea mai makai o le nafa. E mana ia lan wha mana mana mamai po le alma fua anga wala i ona le ngafa e nafa. Fatu fauna. E pi e wha ingoa e to ina yaso i e namosua. E mana ia e mana mana ma. Se whai atu fo i se tala. Ia e leo ring wha mana mana mai o kungai. Ia mang nafa to ia marau kuskala la ko ia. Ele ai ele va pe voi a to stalana na me ele mesa. Ai mana ia e tato fila flafa ai. Ai miso tona to stala lo Samoa. Ran ma fu anga wona fa ia fe nga fanga amaka mai ko ingal fangon nga. Io ele anga e telefoi me pa uru e maua mai le ngafa. I mean ele nafa. Ia ele le ia le tatu fela flafa i pefa pena. Le anga a faila o le tūranga lea. E fia lani upu o le ngangana lo tatu o tunu na fi tai tunga iai o tatu tua ai fatu na ngangana. O le atasui le poto fau le wa ia soni. Ia. Ele le ia le wha mana mlam. Le anga ele se ngangana na ta fea mai le awau o le sami. E o le ngangana na musu ia ina i le nganga o le atua, tatu ta mana fatua le ngangana. O le ngangana na fatu, mawai upu. Le nau mai lo misionari Suasua lo tatu o tunu. E tau whapaleni i le whaingo te tusi o le ngangana. Ina ia o il tusi. E foi la ua maua lea mea lofa o le e ngongo fowai masui. Ia, whaaftai pāniani i oe. Nafa, pe ua whaafafine lo na whaaleuina, na o se manatu. Ia, o le nā, tātou mafofo, tātou tūle ia whatasia, tūlanga nā upo le tātou ngangana, lele ua sui le ufiso a onga. Sau ai ma le au wha salalau ia e lako niusi e mai, ua nafa ai le ngafa. Ia o le whaukuanga lai au kou nai nafa, ko ulai Samoa, lau kou nafa, a ko fio mai lai ngai Amerika, ia kou o mai ngai o kou ngafa. Kou kala mai ngafa. Nanga i ke ua nafa i se kūlanga leme ngau i se mua uro sisi. Vane le whafonga anga o la tunu. Koe ke suia mea le ngana la tunu. A tau fia o mai lai nei. Ko i Samoa kou nafa se kou fo ia kou i Samoa. Au kou ia kou skala. Ioi. Ia. Fai watu ia penal tātou porkalame. Ia la tātou peselea. Ia fai mai. Ia. Ona fai atu leo sa mātou talwhai. Coconut. Coconut woman is calling out. Every day you can hear a shout. Coconut woman is calling out. Every day you can hear a shout. Get your coconut water. Coconut. It's good for your daughter. Coconut.
Coconut woman is calling out. Every day you can hear her shout. Coconut woman is calling out. Every day you can hear her shout. Get your coconut candy. You can feel very dandy. Coconut latte. Coconut if you strong like a lion. Coconut. La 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 la. Coconut, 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 Ia, Frank Taula Papa, o te alu, o te le au le upu lea o malama, o te le i whaalongo ia i le nā, o po se tufunga whauwhale tamaitai o le malama. O lo manatu, o le wha umi le nā o le suafa, o le tama o aso, pei o na wha umi ai, ia aso mua o le malama, o so una vai vai, o le upu nā o le nafa, e le o se upu lava ai o te au le upu ngafa, sa o tu wai i Samoa la tu nafa, ai au mai inei, e maua i le alu sol muli, io e te taua, tātou tu whaatasi tātou te whinau, i mea i o ta lepe ina, ma wha ma lepe ina ai, ma lepe ina ai le tātou ngangana, le anga e mana malama le tangata na suia me nei, ia e ofo i wa o reisi la me na sui e le foi tamali o le tunu, o le ave e sea o whailonga ma le tātou ngangana, le ua ma le pelepe whapeka ko nganga, e mo ia ta mamai o atu whailonga mai o ngai whafo, e le ua le whasei nai e le whapea awa koe malako whailonga malako akamai, e tutusa ma mea na whausia e tamā i le ia onga na tuu ia i le ata mai o le atua e whatua i le tātou ngangana. Ia, awai, o le ala le wha umi o le nafa. Nafa. E ma whai on wha umi na ngafa. Ia, i se isi upu. Ia o le a watu e se porkalame fo ia le nei o unanga i se taimi o mua. Ia, ai ona o le tātou temi, ia, e le i te teilenga ngā whaafitai, e ro tātou tunu, pa i o le tātou tunu, ia te tau te pa au ma ainga, te nane fwoi o tūla toa, ia, whare tua matausi, ia, ma le malosi fwoi o le tātou ainga ma futa i le nipo, i le o tau whinangalo, ma le tala mai o lau tau ta ui te mau, ia, e ala i o tātou whelafula fwoi inga, i meo leanga nuu. Ai mātango fie, i o lo fie ia, ai iai ni mau ese tātou te, mau e pe ana umi se tātou teimi. Ia, ai o le mesili au na tāua, o le ua tātou iloa nei, e mau sali ia, ma moni lea upo le tātou tunu, e mau ese tā ofi o lea tunu, i ona tala o le mamau, ma mena tutupu ai, ai Manuia la pe a maua uma le mani nonga o tūranga ia. I on tātou whiri sa loto ia lea,
po fea le tala tātou te whaongaina. Ia, aro le foi, ia, whaongaangi le skala. Ina ia tau whai tūlei whatas, ia aua ne ngō tounga, se mea sina alo tātou tunu. Nea ngang whaftai lea. Ia, a ia vai maluina foi lau tau whafonganga Samoa, pea whai ua sala se pati ala tau au auna. Ia ona whaololo ma awa i lea nganga whaaloalo. Ia la loi fie i nei, ia soli ai vai o manu te taa o le lalolangi nei so mātou whale tonu. Ia maua pea le lango maluina i o tō whinngalo i so mātou le ato toa. Ia ai o le neipo, ia o le aseu whanua o le mātou sā. Tongo foi malama, mai le tua se isi lao i le lumanai. Whai ungo le nei vai aso, tātou tue mafuta ai le tātou purkalame o le sa A Le Fai'oa. A o le neipo, ia o lau tō ona ne uso i foina, ia whatasi ai ma le whionga le whatonu o lo ta il soa, ia insini aina le tātou purkalame, tui le epa whaafetaisua, mā te whato whaatu, so i fua i Samoa. Ese alofa ina tele bemo ita mole ele fiu ele uma e inosia matawe mua le folaunga aina oe la vea i lo uola te fusiau peo vai i mea tinga te fatu au pe apau i puapuanga te tausi au i o umai ma whaingata na o folinga te mapuai i loa te whaanonoa pe o alwese ma mau ma oe e te ata ma fusi au pe au moe Mangaloi tauna le moni hello e te musu yo paui fa so songa hello ola le ai suinga no ma oe yo lo fatu le sulu fainga lo fa moe hawa ete tu aita aia o te wina